Os ytha i chi, a chroeso i Stadiwm Dinas Caerdydd, sydd yn edrych yn debygach i glwb nos ar hyn o bryd, a'r brynhawn di Sul, y clociad i troi nôl. Mae wedi tywallu'n gynnar, a mae yna ddigon o oleuni fan hyn. Wrth i Caerdydd, gwrdd ar Barri, ym mhrif adran Genero, y brif adran i ferched yng Nghymru, a dyma gartre'r pencampwyr. Caerdydd, y pencampwyr, sicrau'r dwbl tymor diwetha. A'r Barri sydd yma i'w herio nhw pnawn yma. Ac yn cadw cwmni i fi, mae Cath Morgan. Noswaith dda, Cath. Noswaith dda, da. Braf cael pods yma. Ie, mae'n hyfryd na gwe. Tymod, gêm lle mae noson yn falle jyst yn dechrau nosi, a mae naws yma, mae'r merched yma yn sicr yn cael yn wefr o chwarae yn y stadiwm yma. Mae wedi gwneud i fi anghofio bod y clociau yna wedi mynd yn ôl. Nes i fi edrych fyny ar yr awyr a gweld bod ni yn dywyll erbyn hyn, a ni newid troi 5 o'r gloch ar bnawn di Sul, ond y llifoleuadau yn goleio pethau ar y cae. Fel o'n i sôn, Caerdydd y pencampwyr. Gen i weld y tîmau yn y man nawr. Pa mor anodd fydd hyn i'r Barri felly yn erbyn y pencampwyr, Cath? Fi'n credu mae'n mynd i fod yn heri iddyn nhw, tymod, mae Caerdydd a lot i brofi o ran, maen nhw eisiau, tymod, chwarae ar cae mor fawr a hyn, a mae'n achlysur na gwe. Dyma ni'r tîmau felly. Cwpl o newidiadau i Caerdydd. Yn y llun o gêm ddetha, Emyn Pontypridd o 5-1, Emma Beinon, Mary Kehoe yn camu allan o'r tîm. Daniel Broadhurst yn dechrau am y tro cyntaf gath i anaf yn Ewrop. A Rhian Oakley hefyd, un o brif sgorwyr y gyngor yma tymor diwetha, yn dechrau i Gaerdydd. Ie, mae Caerdydd yn edrych i ware 3-4-3 o ran system, felly digon o egni fi'n credu a digon o brofiad bod y tîm yma'n eitha ifanc. Mae nhw fi'n credu eisiau rhoi stamp ar y gêm yma hen yma yn sicr. Mae'r tîm yn ifanc, mae yna beder dan 20 oed yn hym Caerdydd, ond mae'r un o wir am y Barri, ond mae tîm nhw ar y cyfan yn ifancach, na mor drawiadol o ran y Barri. Wrth ni weld y ddau gapten gyda'r dyfarnwr Jordan Hammond. Mae yna 4 yn iau na 20 yn tîm y Barri. Mae 2 yn 16 oed sy'n dweud y cyfan. Dyma nhw o ran y Barri. Un newid yn y llynwy gêm ddetha o 4-2 yn erbyn Met Caerdydd, buddugoliaeth gyntaf tymor. Felly India Shanahan ddim ar gael pnawn yma. Sienna Stone yn dod mewn yn ei lle hi, ond ie, maen nhw mor ifanc, Cath. Ydyn, ie, a tymod, Amy Deacon fi'n credu, tymod, mae hi'n rhywun mae angen i ni cadw llygad arno. Mae Barri wedi mynd i system 4-1-4-1, fi'n credu wneud clwy teulu, angori fyna yng nghanol y cae, jyst i amddiffyn. A fi'n credu, mae Barri yn mynd i fod, fi'n credu, ar y droed ôl o bosib yn fwy na Gaerdydd. Dyna'r disgwyl. Caerdydd ddim wedi colli tymor yma. Yn y llyn o'r gyngor tymor diwetha, heb golli gêm. Ni'n mynd nôl i fis Mawrth 2022 i'r golled ddiwetha yn y gyngrair. Hynny yw 27 gêm yn y gyngrair heb golli. Dyna'r her i'r Barri. Yn y melyn ar glas, Caerdydd yn y glas i gyd, y lliwiau traddodiadol fan hyn, a crysau'r merched ar gael ar werth yn siop y clwb pnawn yma am y tro cyntaf. Mwy o ddatblygiadau oddi ar y cae, maen nhw'n datblygu'n iawn ar y cae hefyd, ar Barri i mewn yn gynnar. Ie, fi'n credu, tymod, fel y disgwyl, bydde Caerdydd falle yn dechrau bach fwy hyderus, ond mae rhaid i Barri jyst bod yn amneddgar, tyfu mewn i'r gêm, tymod, a mi fydd cyfnodau hir o amddiffyn gan y Barri, ond mae rhaid i Gaerdydd gymryd ei gyfleoedd, felly, ie, gen i weld sydd eith y gêm a heno. Seithfed tymor diwetha, y Barri. Mae nhw'n seithfed ar hyn o bryd hefyd, ond tymor diwetha, i fod yn dig, gymaint o newidiadau. 4 rheolwr gwahanol tymor diwetha. Mae hynny wedi newid wrth i ni weld y bas hyfryd Letraws achosi problemau yn syth i'r Barri. Caerdydd ar yr asgell o Daniel Green, tipyn o bas. Ie, ni sôn am y newidiadau na llynedd. Anhygoel, 4 rheolwr gwahanol. Ie, dwi ddim yn helpu yn y gyfer, tymod, o ran y chwaraewyr i chi'n dod i adnabod fforddwr, a wedyn os newid mae ansicrwydd a'n treledu trwy'r dyn, felly ie, cysondeb sy'n bwysig. Dyma nhw eto, Green eto, y targed yn barod ac yn crymanu ddi i'r gornel ucha, munud a hanner ar y cloc, a mae Daniel Green di taro cracar yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Ond nhw wedi cael eu rhybyddio
yn barod yn y munudau agoriadol am gol, am eiliad i Daniel Green. Wel, y peth cyntaf i ddweud yw bod gyda ni llawer y gormod o le, tymod, a pan mae lle gyda chi, a pan ych chi'n hyderus i tyrannu'r bel, i fod yn deg, tymod, mae hi yn beryglus iawn ar ei droed chwith, ond oedd hynny yn ergyd ar ei droed dde. A drychodd i fyny, oedd hi'n gweld bod y golwr just wedi dod o'i linell, ac yn anffodus mae hi wedi cosbi y Barri yn gynnar yn y gêm yma. Wel, na chi ffordd i ddechrau gêm. A ni'n meddwl falle byddai'n noson hyd i'r Barri. A ni'n gweld hynny yn barod. Ffion Price sy'n o ser Caerdydd. Chwaraewr y tymor yn yr adran yma. Tymor diwetha. Watkins, Seren Watkins. Tymod, mae'r cae yma dal yn anferth na gwe, tymod, ac chi jyst yn gallu gweld o bosib bod y Barri dyn nhw ddim yn mentro ar hyn o bryd i roi unrhyw bwysau ar Caerdydd tan bod nhw'n croesi'r linell hanner, ond wedyn, os nag nhw'n gallu dod yn agos, mae Caerdydd jyst yn mwynhau meddiant a llawer gormod o amser i dewis ei bas. Nôl nhw eto, gyda Ffion Price. At Cerin Chamberlain yn y gol. O'n i sôn am Ffion Price, chwaraewr y tymor. Chamberlain gath y faneg air, sef fersiwn y gol geidwed o'r esgyd air. Ond mae nifer fwyaf o lechi glân. Oakley fan enni Gaerdydd. Clean Oakley, dechrau pnawn yma. Ie, jyst cyffyrddiad bach yn drwm fanna gan Rhys Oakley, ond tymod, yn sicr mae hi yn rhywun, mae angen i y Barri poeni amdano gyda'i cyflymder pur, mae fel Usain Bolt fi'n credu, unwaith mae'n dechrau symud heibio chi pryn yn mynd i medru dalu. Colia hefyd yn rhan o'i gemi, tymor diwetha, o cyffyrddiad hyfryd gan Green, sgoriodd y gol hyfryd na. Dacl yn bwysig i'r Barri, bant yn nhw. Nathon ni ddod i stop, Meg Bowen ar draws. Ie, gwaith da gan Meg Bowen, mae Tate Trevett yn rhywun sydd hefyd yn gallu newid cyflymder yn gyflym. Mae'n gryf ar y bel, mae'n gryf yn medru driblo yn ei wagle, ac oedd rhaid i Meg Bowen stopio hyd, falle symud tuag at elfen ymysodol fan'na wedyn. O, mae yna le ar yr asgell, ond drwy'r canol maen nhw'n ceisio mynd a'r bas na tu ôl i Michaela Cook, oedd yn gobeithio manteisio. Ie, bas llac fan'na gan Eliza Colley. Just angen pwyllo, mae digon o amser, sy'n angen rithro. Michaela Cook oedd y bas o fod i fynd i, ond ie, Caerdydd just yn ade ennill y meddiant nawr ac yn setlo. Mae rhaid dweud, mae Barri yn falle magu bach fwy o hyder nawr ac yn setlo mewn i siart bach yn well. Colley drwy'r canol. Eliza Colley, heb golli, Caerdydd. Fel o'n i'n sôn, tymor yma, mae yna un sgôr yn dal eich sylw chi, felly maen nhw wedi ennill 4 o'i 5 gêm, ond nhw'n gêm di sgôr yn ebyn Aberystwyth. Nath synnu cwpl o bobl. Ie, a mae Aberystwyth wedi cael dechrau campus fi'n credu i'r tymor yma, a mae'r buddsoddiad, mae'r tîm yna wedi wneud dros y blwyddyn diwethaf, nawr yn talu ffordd. Felly mae rhaid dweud, i fi, mae Aberystwyth yn un o falle ser y clybiau eleni. Beth ti ddim yn apus pan roi y sgôr pnawn yma? O ran Aberystwyth. Gath ar ôl ti ddweud hynny. Ond nhw'n chwarae Abertawe. Gollon nhw beth i ddim yn ebyn Abertawe. Ie, wel, mae dal, nag ys gap rhwng y tîmau brofiadol, ond fi'n siŵr... Ie, ac a'i Caerdydd, Abertawe. Met, yw Met dal yn cael ei ystyried? Mae Wrexham na, Wrexham, maen nhw wedi ennill, pnawn yma eto. Byswn i'n dweud Abertawe, Caerdydd a Wrexham i fi, sydd ar y brig. O, ti'n gwybod be? Yn llythrenol, maen nhw ar y brig. Maen nhw'n gyfartal o ran pwyntiau ar y brig. Caerdydd, yn amlwg, ddim wedi chwarae eto. Ond y tabl, Caerdydd ar y brig, Abertawe wedyn Wrexham, clybiau yna gyd gyda 13 o bwyntiau. Byddech chi'n tybio bod Caerdydd falle mynd i ymestyn. Ond Wrexham wedi ennill pnawn yma eto. Yn erbyn y Seintiau Newydd sydd wedi cael dechrau da hefyd, ond 2 gol i 1 y sgôr pnawn yma o ran Wrexham. Maen nhw'n creu argraff. A mae'n sicr, dyma be mae'r gyngor angen dal. I ni angen gemau agos, i ni angen bod o leia 2 tîm yn trio cystadlu am y teitl eleni. Felly ie, mae'n helpu y gyngor a mae'n helpu'r chwaraewyr. Rosie Hughes di sgorio eto i Wrexham. Sôn am Paul Mullin, mae Rosie Hughes yn gymaint o seren. Cwyddiad mlaen gan Broadhurst sy'n dechrau am y tro cyntaf tymor yma ar ôl yr anaf na yn Ewrop.
Oakley. Fel ni wedi gweld yn barod yn gyflym, ond y bas ddim yn gywir. Na, mae jyst angen i Caerdydd pwysau tym bach a jyst diogelu y pasio yma, tymod. Y dyfnder yn y gwaith yna, mae hynny mor bwysig ar y lefel, ar unrhyw lefel. Mae angen cywirdeb yn eich pasio yn hytrach na gyrfodi chwarae wedi falle tras o peli. Wel, Barri ti cipio'r bel am unwaith. Stone yn dechrau fframa, Sienna Stone. Beth da ganddi. Yn llawer o opsiynau yn y cornel yna. Caerdydd yn dod allan. Wel, i fi, mae angen i liwsi ati wedi just sicrhau bod hi'n mentro bach yn gyflymach i roi fath o cymorth fyna i Stone, oherwydd i bod yn deg iddi, prin oedd unrhyw un yn mynd i helpu ddi, felly mae rhaid i'r Barri wneud yn well trwy roi cymorth, yn enwedig pan mae'r pasio yn mynd yn ei flaen. O'n i sôn am y caniad eraill, gwyb o Rosie Hughes di sgorio. Canfed gol Rosie Hughes i'r Exam. Oedd honna heddi, chwarae teg. Ie, a tyma beth, neb yn gallu tynnu yr ystadeg yn hynny oddi wrthi, felly chwarae teg iddi, mae'n gampus. Felly Aberystwyth yn colli yn y Abertawe. Met Caerdydd yn ennill am y Pontypridd sydd ar y gwylod o gol i ddim. Caerdydd yn creu rhywbeth fan hyn. Coli yn y cornel. Cwpl o grysau glas yn cyrraedd, ond oedd y melyn yn barod amdanyn nhw. Y Barri yn clirio, mae'n ddioldio cic gornel. Ie, fi'n credu, chwarae da fan'na rhwng Michaela Cook a Eliza Colley. A Barri yn ffeind fe'n eithaf anodd i stopio'r pasio cyflym yna. Ond am ddiffyn dda, mae rai dweud, oedd y croesiad yn un eitha isel. Ond, mae rai dweud, mae rai canmol am ddiffyn y Barri. A nawr, yr her yw i sicrhau bod nhw'n ddiffyn y bêl gyntaf a'r ail bêl yn y gic gornel yma. Seren Watkins ar gic. Digon opsiynau a'r peniad, lot rhy syml. Mae'n ddwy i ddim o'r gic gornel. Caerdydd yn dathlu ac o fewn y 10 munud agoriadol mae yna broblemau yn amlwg i'r Barri fan hyn. Wel, llawer rhy hawdd unwaith eto dal, mae'r gic yn dod mewn ac mae rai dweud, mae'r cic yn un dda. Mae'n eitha dwfn tua pwynt spot on y penalty, sorry. Smotin. Ac yn anffodus, does neb o flan, llathen o edrych i weld pwy sy'n pigo chwaraewyr y Caerdydd i fyny, felly mae rai ni'n well fan'na. Walsh y capten oedd yn dathlu. A'r peniad mor syml yn y diwedd. Ond mae'n ddwy i ddim. O fewn y 10 munud cynta. Problemau enfawr i'r ymwelwyr. Mae'n hawdd i Caerdydd ar hyn o bryd. Barri'n dal i tir. A ni yn mynd i weid hefyd, mae'n gwbl o rhwyddion bach bod nhw'n setlo. Ond, dwy i ddim, 10 munud i mynd. Ie, tyma be, mae'n anodd. Mae'r achlysur yn un enfawr na gwe, o chwarae ar cae fel hyn. Fel wedi si, mae'n mor fawr i'r chwaraewyr, a fi jyst yn gweld bod falle lefelau ffitrwydd Barri ddim cweit cystal â Caerdydd. Ac oherwydd hynny, mae Caerdydd jyst yn reoli meddiant. Maen nhw jyst allu gwisgo gymaint o amser i falle pigo pasau gan y blaen. Ond mae rhaid wneud y pethau elfennol yn gywir. Mae rhaid marcio chwaraewyr i sicrhau bod y cyfleoedd yma'n prin i Caerdydd. Green yn creu eto. A ni'n gwylio Merched Cymru yn yr Almaen nos Wener yn sylwebu ar honna. Oedd na fylchel ar yr esgyll. Ond mae'n debyg, chi'n gweld yn barod problemau ar yr esgyll. Mae angen datrys y broblem yna, o leia, dod mwy o help i'r amddiffynwyr yma. Wel ie, a mae hynny'n arf, na gwe, os oes cyflymder gyda chi ar yr esgyll ac ych chi medru mynd heibio'r gwrthwynebwyr a croesi'r bêl i fewn, wedyn i chi wastad yn mynd i greu gyfleoedd. Yr un broblem nath Cymru gwynebu yn erbyn yr Almaen ac yn anffodus mae y Barri ar hyn o bryd yn ffeindio fe'n anodd i stopio'r broblem yma pan yma. Lefelau gwahanol o ran safon y gwledydd a'r tîmau, ond yr un o'r problemau, fe bynnag chi'n gwylio'ch PêL-DROED. Bas na'n ysgeilus am unwaith, Ffion Price, nôl at Chamberlain.
Mae'n fod yn... Mae wedi bod yn noson gyfforddus i golgeidwad Caerdydd hyd yn hyn. Mae'n gweud gormod, byddai'n gallu newid yn gyflym ym PêL-DROED. Walsh, y sgoriwr, y capten, yn clyrio taclus gan Caerdydd. Olden am yn ôl. Ie, ni'n gweld eto Barri dal yn ôl pan mae'r bêl yn hanner Caerdydd yr cae. Cook. Ie, a'r broblem yw wedyn, dyn nhw ddim digon agos bod nhw wedi ennill y bêl yna. Hanner cyfle, Deacon gipiodd y bêl. Dyma para'n hir, syth nôl i Caerdydd. Golgeidwad yn mynd i ddod allan, byddwch chi'n tybio. Os bydd yna gam sefyll di bod fydd yna, fe fydd yna benderfyniad i wneud, ond Brennan yn y gol. Ie, ni jyst yn sylwi fyna, take trefet, jyst yn troi ar ei ffigwr. A eitha awkward fan'na mae rai dweud, a fi'n cadw llygad achos mae'n chwarae i tîm prifysgol fi. Felly, ie, mae un llygad y fi ar gêm difelcher. O, maen nhw drwodd eto, cyfle arall i Caerdydd. Maen nhw'n glir drwy'r canol, golgeidwad allan. Arbediad pwysig dros ben, Eliza Colley yn glir am y gol. A mae Brennan wedi achub i thîm fan yna, neu byddai'n dair yn barod. Gwaith da gan y golgeidwad. Ie, chwarae teg, gwaith campus fan'na gan Brennan y golgeidwad. Oedd rhaid wedi bod yn ddewr fan'na, a nath i wneud ei hunain yn fawr. A mae rhaid dweud, canmol yr ail bêl fan'na am ddiffynwyr Barri yn sicr yn cliddio'r llynellau, a mae hynny'n bwysig i hyder nhw. Colley ymysg y goliau tymor diwethaf. Wedi cael tair tymor yma. Tair yn y gyngrair, 4 yng Nghwpan Cymru yn erbyn Llanelli. Oedd y sgôr yna. Wrth bron pawb sgorio. 14 i ddim Caerdydd yn ennill yn erbyn Llanelli yng Nghwpan Cymru. Y Barri allan o Nghwpan Cymru. Digwydd bod, fe gollon nhw'n erbyn Prifysgol Abertawe ar gicio'r smotyn. Ond wedi cael y fuddugoliaeth na wythnos diwetha yn erbyn Met Caerdydd o 4-2. Colli 4 gêm gynta. Mae'n rhaid bod hwnna wedi helpu nhw byddwch chi ddim yn gweld hynny ar hyn o bryd heno. Ie, na, mae'n anodd i glwb, maen nhw'n ferched ifanc, maen nhw'n trio datblygu, maen nhw wedi cael ansicrwydd yn reolwyr ac yn y blaen, felly mae'r holl elfennau yna yn sicr yn cyfrannu at falle problemau ar y cae. Taclus gan Caerdydd, Blair gan y Barri yn creu cyfle i Caerdydd. Y bas ddim digon cywir gan Mackenzie Olden. Syth drwodd mae'n mynd. Ie, Barri llynedd am o'n i weddol ffodus bod y fenni ar y gwylod. Hynny'n golygu y fenni'n disgyn, y Barri'n gorffen yn seithfed. Maen nhw'n seithfed eto lenni, Pontypridd yn cael amser anodd i colli eto pnawn yma. Ie, ac i fod yn deg, mae Barri wedi colli cwpl o chwaraewyr. Mae Mackenzie Olden wedi symud, Anna Horton wedi mynd i Met Caerdydd. Felly, mae colli chwaraewyr sydd yn dda yn dechnegol yn anodd i lenwi wedyn, felly ie, mae'n anodd. Os o'n i y gol gynta, eto fan yna, werth i gweld, Daniel Green. Mae gol gyngrau'r gynta hi, oedd hi un o'r sgorwyr yn y gêm na'n erbyn Llanelli. Lle ni sôn am yr amddiffyn, y golgeidwad, ond oedd yr ergyd yna. O safon i'r gornel eich, y top-ins gath. Wel, na ni, ac fel wedys ni, mae sgorio gol yn y stadiwm yma, wastad yn mynd i aros yn y cof. Ond mae sgorio gol o safon, wastad yn helpu, ac i fi edrych ar sgorio a gwele tro ar ôl tro. Ie, cofiwch am ein gwefannau cymdeithasol ni. Da iawn, Cath. Atgoffa fi am hynny. Goliau'r penwythnos. Diolch i weld, goliau'r penwythnos yn Uwchlyngau'r Cymru. Yn y man hefyd, hanner amser fan hyn. Ond hwnna hedfan mewn i'r gornel ucha i fod yn deg. Ie, ni sôn am gwaelod y tabl. Fenni tymor diwetha, Pontypridd sy'n lawr yna lenni. Maen nhw wedi colli eto ffram. Mae gol i ddim yn erbyn Met, dyna i gyd. Ond maen nhw wedi colli pob gêm Pontypridd, felly... am o'n i, bydd Barri ddim yn cwyno am hynny. Ie, na, a fi'n gwybod mae Pontypridd yn cael amser caled. Mae cwpl o'r chwaraewyr yna yn academi ni yng Ngholeg y Cymoedd, felly ni'n nabod y chwaraewyr. Ond mae pethau'n dechrau setlo nawr a maen nhw yn agosau at ganlyniad. Mae'r perfformiadau'n gwella, felly mae hynny yn rhoi hyder. Unwaith eto mae rhaid ni gofio, taw tîm ifanc dibrofiad yw'r chwaraewyr yma a jyst trwy magu bach fwy o brofiad neu nhw wella. Wel ie, gol i ddim pnawn ma yn erbyn
Pontypridd, nefyn Pontypridd, nefyn Met Caerdydd, dyna ni weid. Na'r sgôr isa. Tymor yma, ta beth, felly eto, mae rhaid i chi gymryd unrhyw beth positif. Caerdydd, drwy'r canol, cyfle, am un arall ond eto. Brennan sydd allan, Trian Oakley. Falle'r cyffyrddiad ola o bosib ddim yn helpu. Ie, cytuno'n llwydol, tymod, just cyffyrddiad eitha trwm unwaith eto, ond tymod, sy'n angen hynny, mae mor gyflym, tymod, just pryn is angen cyffwrdd y bêl a wedyn, ond mae rhaid canmol Serin Watkins fan'na, mi oedd y bêl yn hyfryd mewn I droed Ri Oakley. Bas na ddim yn wael gan Amy Deacon chwaith. A ma Green yn ôl yn amddiffyn, I fod yn teg. Yn goswch yr arall i'w gêm hi. Ie, a tyma be, mae'n marcio teip trefet a mae hi'n un I wylio, mae rhaid dweud, felly dyle fod e'n frwydr eitha hafal fan'na rhwng y ddwy. Adar-gleision ar meddiant eto. Rhian Price ar draws i'r Barri o yma. Gymaint o le I Deacon. Sydd drwy'r canol mae'n ceisio mynd. Y dacl yn deg yn ôl y dyfarnwr. Deacon yn erbyn y gleisio. Mae yna joc am Deacon Blue fan ar ole. Mae rhaid dangos yn oedran. Unrhyw un dan ddeugen. Ddim yn gwybod pwy sy'n sôn am. Broadhurst yn ôl yn y tîm. Diffyg gweld Broadhurst yn dechrau. Anaf Cas yn chwarae yn Ewrop. Yn yr haf. Ie, a mae nawr wedi chwarae, cytuno dyfarnwr fan'na gyda'r penderfyniad yna unwaith eto. A mae Daniel, I fod yn deg, mae hi wedi gorfod fod yn amyneddgar, ond mae wedi wario 2 gêm yn olynol nawr, a mae hynny, dim jyst yn magu hyder, ond hefyd, mae dechrau credu yn hi hunain bod hi'n medru cyfrannu, felly, ac yn naturiol, mae'n mwynhau ac yn gyfforddus ar y lefel yma nawr. Pawb yn ôl i'r Barri eto. Hanner cyfle. Os hynny, cwarter cyfle falle. Wedyn ni. Broadhurst, Caerdydd yn adeiladu. Maen nhw'n gwybod bod yn opsiynau tu allan. Broadhurst, ond yn ôl. A felly un yn dioddau, felly gic fach di mewn dwi'n credu yn y munud y diwethaf yma. Blwch o reiwyr Caerdydd yn dal I pigyrnau, edrych am Green ma nhw, unwaith eto, pam lai. Ni wedi gweld y bygythiad. Dwy o chwaraewyr y Barri yno. Mae angen nhw yno hefyd. Troed ar y sbardyn. Dyna'r syniad. A chwaraewyr y Barri'n carlamu fyny'r cae. Mi oedd opsiynau yn y canol hefyd. Taser bas di bod yn well. Ie, a dyna ble mae angen just cadw pendel, I chi'n mentro mewn patrwm ymosod ar ôl pryn, falle cael y bêl, a wedyn mae angen pwyllo, mae angen o bosib yr afi'r bêl I lawr, troi gweld pwy sy'n cefnogi chi neu beidio, yn hytrach na roi'r meddiant I ffwrdd. Watkins wastad eisiau'r bêl yng nghanol cae, syml at Cook. Michaela Cook sy'n herio Atwood. Ie, Lucy Atwood fyna yn dangos ei phrofiad fyna. Mae hi wedi cynrychioli Cymru ar lefel ieuenctid 17-19, felly ie, mae hi just yn arwain Michaela Cook allan o'r cae fyna, chwarae teg iddi. Wel, Blair fan hyn, syth nôl I Caerdydd, Cook eto. Y frwydr na yn parhau. Watkins yn gwahoddi, yn gweiddi arni I ergydio. Pas well. Nodym yn y gyfle eto i'r Barri. Stone. Cael ei amgylchynu. A Deacon eisiau'r bêl yna yn gynharach dal fan'na, oedd hi'n pwyntio tua 2 eiliad cyn, ond Stone yn aros ymlaen am y bêl a nath hynny ddim helpu sefyllfa ymosodol fan'na. Ond I sôn am Atwood, Cath, o'n i'n gweld I hanes i'r tîmau iau Cymru. Yn yr un tîm, enwau cyfarwydd fel Carrie Jones a Esther Morgan, ni'n gweld gyda'r tîm cyntaf ar hyn o bryd. Yn sicr, mae'n brofiadol a mae wedi cael spel gyda Bristol City hefyd, yn yr academi fan'na cynt o Coleg y Cymoedd. Felly ni'n falch iawn ohoni, mae'n rhaid dweud.
Sgeirys gan Ffion Price, ond eto Barri methu manteisio'r bas ddim digon cywir. Yn uchel, yn obeithiol, ond bron yn effeithiol. Hefyd, Brennan yn dod allan. Sediad hi hwyr, dylen ni wedi mewn i'r cwrt. Ie, ti'n modd, ddewr unwaith eto, ond mae rhaid i clywed taelu wneud yn well fan i Barri. Hi sy'n angori yng nghanol y cae, dath y bêl at iddi, just cyn y digwyddiad yna, a mae rhaid iddi roi droed ar y bêl dyl, edrych i fan i, a beidio roi y bêl i ffwrdd. Oherwydd, beth sy'n digwydd yw, mae'r Crysamelyn yn redig am y nôl, ac ar cae mor enfawr o hwn, mae e jyst yn digaloni chi pan chi gorfod colli'r pêl heb angen. Deacon yn cystadlu. Atwood, ond yn ôl â nhw. Trosedd yn ôl y dyfarnwr. Y cyfle pryn. Un nhw daflu cerff tuag at cwrt Caerdydd. Ie, mae Lucy Atwood fan hyn a droed chwyth. O'n i jyst yn typical bod fi'n mynd i dweud yna, a dim hi sy'n cymryd y gic nawr, ond o'n i ond yn mynd i dweud bod ydi droed chwyth ffantastig, ond dyna ni. Mae'n cael ei weld sut mae Lauren Harris yn cymryd y gic felly. Barri ysu i gael un cyfle. Ysdi gael rhywbeth yn y gêm a hanner cyntaf siomedig ar hyn o bryd. Digon opsiynau fan hyn. Jenkins o bellter. Mae'r gydoeddi, ond oedd bron glanio'n garedig hefyd. Freeman, colli ffordd fan yna. Bennett yn gwneud digon. Trivet. Nôl at Bennett. O, Bennett yn edrych yn benderfynol. Pam lai! O, Mergyd! Wel, bobl bach! Na chi gol gan y Barri. Dros ben y gol geidwad. Hannah Bennett. Ergyd. O'n i'n mynd i weid, gobeithiol. O, fi credu i'n edrych yn hollol benderfynol fan yna am gol. Chwarae teg iddi, ti'n be, mae jyst yn hyfryd i weld Gwen ar ei wyneb a'r garfan i gyd yn dathlu fyna. Oedd hi wedi codi ei ffendel, gweld unwaith eto bod y gol geidwad Caerdydd, Chamberlain just wedi dod falle 2 gam o'i linell, a chwarae teg iddi, mae hi wedi taranu y bêl yna mewn i gefn y rwyd, a mae'n llawn heiddi gol sydd yr un mor dda fanna a Broadhurst. Wel am Ergyd. Gan Bennett. Gordon Bennett, dwi'n mynd i weid yr un adeg. Rwy'n bychiad ar fynd o fas da fi. Wel. Da iawn. Gwych, gwych, gwych. A neith hynny, ti'n modd, ysbrydoli y Crysamelyn nawr i mentro ac i pwyllo pam angen pwyllo. A maen nhw'n gwybod yn iawn bod nhw'n gallu sgorio goliau pnawn yma. Felly gobeithio neith hynny, roi hyder sydd angen arnyn nhw. Na fydd hynny'n deffro Caerdydd rhyw ychydig. Felly ddi rhy hawdd i Caerdydd. Cook. Croesio da hefyd. Barri nôl. Ie, mae Cael y Cook a chroesiad safonol fan am y rai dweud. Bennett sy'n clirio. Just yn gweld pan gath i'r bêl. Nath i gyflymu pethau. A nath i codi ei ben i fod yn deg, oedd hi'n gwybod yn union beth oedd hi am wneud. Oedd neb wedi mentro i gael i lawr, ac oedd gwagle gyda hi, ac oedd fi'n siŵr yn meddwl, wel pam lai. Mae hwnna'n gecrydd. Reit dan drwy'n y dyfarnwr. Lot o bobl mewn melyn yn synnu dy'r penderfyniad yna. A Cath Morgan yn synnu dy'r penderfyniad yna. Nawr mae Oakley a Green yn cyfuno, a maen nhw'n cywio yn y canol fan hyn, os yw Green yn gallu creu rhywbeth. Croesiad yn siomedig, mynd allan nath i. 5 munud ar hugain di mynd. 2 gol i 1. Mae'n rhaid cyfaddau, ond ni ddim yn meddwl bod ni'n gweud hynny ar ôl 10 munud. Na, a mae hynny lot yn well, mae rhaid dweud, mae Barri just yn dechrau setlo nawr, fi'n siŵr bod pawb yn nerfus, am y chlysur fel hyn. Barri wedi dangos falle o dibrofiad ar y degau, ond i fi, mae Chelsea, fi'n dweud Chelsea Deacon, achos dyna'i chwaer hi, Amy Deacon. Mae hi'n 16 mlwydd oed, mae'n dechrau gêm fan hyn, a mae hi yn beryglus, felly fi'n gobeithio geith hi mwy o'r bêl. Allan mae'n mynd. O, ni wedi cael 2 gol o safon. A rhaid cyfaddau. Arno Sil. Hydrefol. Nawr de, Barri eto. Cipio'r meddiant. Dim problem. Tro yma i Caerdydd. Chamberlain. Siwr oedd hwnna'n sioc. Mae'n rhaid bod yna eiliad pan chi'n golgeidwad, pan chi'n gweld y bêl yn mynd dros eich pen a chi'n gwybod, dwi ddim yn stopio hon.
Do, a fel cefnwr dde, fi wedi gwylio lot on. Yn nhw'n chwarae dros Gymru yn mynd mewn yn gefn y rwyd. Karen Chamberlain hefyd. Dwy gol oedd wedi ildio tymor hyn. Cyn honna, tair oedd Caerdydd di ildio. Record amddiffynol gampus gyda nhw sy'n dweud i chi nod mwy. Ti'n be, fi'n edrych ar siarp y Barri nawr, a mae'r pellter rhwng yn ennill bach yn well. Felly, fi'n gobeithio bydden nhw just yn gallu aros bach fwy gyfyng i sicrhau yna ni. Da iawn, fel bod y peli yma ddim yn rhy hawdd i Gaerdydd i dechrau gwrthymosod. Cael dysgu, maen nhw wedi wneud mewn 5 munud ar 20, jyst wedi dod yn gyfarwydd, neu oedd hi bach o sioc i'r system y 10 munud cyntaf yna? Sioc i'r system, bys ni'n meddwl i fod yn onest, ond chwarae teg iddyn nhw am tyfu nôl mewn i'r gêm, ac am sgorio gol o'r safon ucha, felly wneith hynny ond helpu nhw. Ac eto, ni'n gweld Caerdydd yn esgeulus, a mae'r Barri yn barod i fanteisio ar hynny, yn pan mae Ffion Price doch chi'n y cefn, mae hi mor gyfforddus ar meddiant. Ni wedi gweld Oakley yn symud o'r dde, mwy teg at y chwith, eto, ar y gair. Ie, Bennett yn neud yn arwrol fan'na chwarae teg iddi. Price. Mae Price yn fentro o bellter. Pawb arall yn, o lan bas. Gan Price at Green. Os na deja vu i fod. Gan Green wedi sgorio unwaith o'r safle yna. A ddim coet wedi... Sienna Stone. Ie, mae rhaid i ddyn yn well dal. Mae rhaid i ddi gadw'r bel yna, tymod. Neu fel wedys i, beth sy'n digwydd yw, mae'r meddiant yn mynd nôl i Gaerdydd, a mae pawb allan o siarp, a mae siarp y Barri, fi ofn dweud e, a'n edrych yn dda o fan hyn. Harris sydd yn clyrio. Ac atgoffa chi oedran tîm y Barri. 2 o'r chwaraewyr sy'n dechrau'n 16, Sienna Stone, Amy Deacon, 2 arall yn iau na 20. Cael Brennan yn y gol yw'r hynna. O bell ffordd. A mae hi'n 26, mae'r gweddill, fel 22-21, a wedyn ni rhaid ni ar 10. A mae'r gyngred yma yn berffaith i merched sydd yn trio datblygu a gwella a dysgu'r gêm. Felly, chwarae teg. Gwell gan y Barri. Mae'n ddiddorol fan hyn ar hyn o bryd. Dyma Stone. Ti'n bys ni yn Barri nawr, bod angen i Lucy Atwood, sef cefnwraig chwith, i fod lot fwy agos i Stone, i roi bach fwy o gymorth iddi, i fod yn deg iddi, mae'r benni hunan bach fan'na, ac i fi'n Barri bod hi'n colli'r bel, ond mae'r benni hunan. Un camgymeriad, y bant o nhw, Green i Gaerdydd. Green sydd wedi cael un, yn edrych am un arall. Yn amddiffyn yn gwneud digon. Just i arafu pethau, so Oakley yn ceisio troi, Cook i Gaerdydd. Ie, un peth fan'na, a mae'n digwydd i tîm prifysgol De Cymru fi, mae Teip Trifet, dwi ddim yn joio trac yn ôl. A pan mae Barri'n colli'r bel, mae rhaid iddi dod mewn i'r linell canol cae fan'na. Dwi ddim yn helpu neb trwy aros ar yr asgell. Fi'n credu bydd Teip Trifet yn clywed hynny gan Cath Morgan tro nesaf fydden nhw'n cwrdd. Fi fed up o ddweud iddi ar Fercher. Chi'n gael oedran roi'r chwaraewyr y Barri. Mae'r hen joc na am dim ysgol yn y bore yn wir. Hanner tymor, na'n nhw gymryd hynny. 2 yn 16 oed, fel o'n i sôn. Dipyn o beth, 16 allan ar y cae na. Yn braf bod nhw'n cael y cyfle hefyd. Ie, yn sicr, pryn yw'r cyfleoedd yma i'r chwaraewyr yma, ond nawr mae'n bosib neu gwe am yr gefnogaeth a fuddsoddiad yn gêm y merched yng Nghymru wedi datblygu i gyrraedd y sefyllfa yma. Felly, ie, mae lot yn ei ddathlu. Dyma'r sgorwraig. Bennett at Trifet. Flick bach gan Rhian Oakley. Mae'n gyflym, mae'n ras fan hyn. Ond, draw maen nhw'n dod, gweld y bygythiad. Ie, mae Rhian Oakley...
Mae ar wych gyda ddau o'i gyflymder, ond ar y degedl, dwi ddim yn defnyddio fe fel allai. O'n i'n ffodus gweithio gyda Riogli am 5 mlynedd, ac oedd oedd rhaid i di gwrando i fi, achos o'n i'n mynnu bod i yn. Ond mae rhaid i chi i hyfforddi hi mewn ffordd lle i chi'n cael ei gorau mas ohoni, a yn y marn i yn bersonol, sa'n credu bod Caerdydd yn neud hynny ar hyn o bryd. Mae lot fwy i ddod o'r Riogli. Oedd rhaid i wrando arna i. Caerdydd trwy'r canol, Peniad! Oedd hi'n agos dros ben. Tipyn o Beniad. Neu fel postyn mae'n mynd, dihangfa i'r Barri, Mackenzie Holden, oedd yn y canol. Ond i jyst yn mynd i weithio, mae rhaid i bawb gwrando ar ti, i fod yn deg. Mae hynny'n hollol iawn. Wers bwysig mewn bywyd, jyst gwrandwch i'r Cath Morgan, mae'n haws. Wel, fi yn eitha llym, ond maen nhw yn parchu hynny hefyd, a maen nhw'n gwybod bod safonau fi'n disgwyl yn gyson, a wedyn maen nhw'n ymateb yn y ffordd cywir, trwy gwrando. Safonau ar y cae, cyngor i'r cyd sylwebwyr hefyd, poeni bod ni ddim yn gwisgo digon o gotiau, a menig, a hetiau, a sanau, Cath yn barod am bob tywydd. Ydw, a mae Carl Roberts o'r Radio Cymru wastad yn cymryd y mic ohonau, oherwydd fi'n gwisgo gormod o haenau, ond mae rai bod yn gyfforddus wrth gweithio do. Caerdydd allan, Cerin Chamberlain. Mae'n nosweithi na. Dwi'n mynd oer iawn, ond rhaid gweud, fi'n dechrau meddwl falle dylai di dod ar menig gyda fi. Wel, fi'n digon gyfforddus. Mewn safle gwych fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd i fyny'n uchel yn y brif eisteddle. Gweld y cyfan yn datblygu o'n blaen ni. Gweld Caerdydd yn taro 2 gol gynnar. Y gynta'n glasur gan Green, y capten Walsh yn penio'r ail o gic gornel. Mae yna anaf bach fan hyn, ond mae'r Barri di ymateb. Mae'n wych, Bennett. A ti'n be, just anghysondeb fyna gan y dyfarnwr fyna, mae rhaid dweud, oherwydd, oedd Amy Deacon wedi cael ei llorio yn union yr un modd, a oedd y dyfarnwr yn gwrthodroi Caerdydd fyna, felly, mae rai bod yn gyson fel dyfarnwr, neu chi'n colli parch y chwaraewyr. Dim byd yn hynny, do. Oedd yn edrych yn debyg y digwyddiad blaenorol. Rhaid cyfaddau. Caerdydd eto. Troi'n chwym nath Mackenzie Holden. Yn troi mewn i Grysau Melyn. Gwell gan y Barri eto. Mi oedd yna opsiynau. Ti'n mynd troi ffordd arall, yn awr ni'n gweld Caerdydd yn ymateb. Mae'n gystadleuol lawr yna. A ti'n be, Jenkins fyna, cyfradd gwaith i chwarae teg iddi yn dod o'r safle amddiffynol fyna. I just mentroi dod o'r bêl allan, chwarae teg iddi, oedd hi'n ddewr iawn ac yn gryf. Holly Jenkins yn y cefn i'r Barri. Mae hi dim ond yn 21, felly mae hi digon hyn. Mae'n hen i gymaru ar rai o chwaraewyr y Barri. Gyfad. Sa'n gallu cofio bod yn 21. Green eto, fel ni wedi gweld drwy gydol y gêm. Eto, mae yna droed yno gan y Barri. Wel, yn ffodus yn y pen draw, ond bant yn nhw. Trifet, colli ffordd yn y diwedd. Ac yn anffodus, unrhyw un arall ar y cae, ond Ryan Oakley, a bydde neb yn dal nhw. Ond, mae Ryan Oakley, chwarae teg, yn neud gwaith amddiffynol dda fyna, just yn trio sicrhau bod Trifet ddim yn ildio, fwy o pellter i mosod ar gyfer y Barri. Wel, Blair. Mae Sienna Stone yn herio am ddiffyn Caerdydd. Sim llawer o gymorth dau ar hyn o bryd. Stone mae'n gwneud yn dda nawr de. Fan hyn mae angen oedi a edrych am gymorth. Mae cymorth yn cyrraedd ond bas yn digon cywir. Michaela Cook yn ôl. Ôl y daw i Freeman. Dacl yn gadarn. Felly fe yna broblemau fan hyn. Digon nôl gan y Barri. Ond dair dan y cefn wastad yno. Holden. Trwy'r canol. Watkins. Is yn reoli pethau nghanol y cae. Fion Price. Dwi'n cael digon am ddiffyn. Lan y hi, fan i'r cae. Ond y bel na ddim yn mynd i fynd allan. Dwi'n o'i gorau gadael y bel i fynd allan. Oedd e fel rhywun di rewi'r bel fyna. Ond na, chwarae teg i'r Barri am ddiffyn dda fyna. Ond just, gyda Stone pan mae'n ymosod, mae e fel bod hi ar ben ei hunan fach i fod yn deg iddi. Mae angen fwy o gymorth yn sicr. Deacon yn troi yn ffos. Ydy dal ar ei thrad, mae rai bod anna'n Caerdydd. Oedd e ddim, sa'n credu dyl, oedd e'n mynd i roi.
Ond, ie, mae fe angen cael gafel ar y pethau bychan yma fi'n credu dyfarnwr, jyst i fod yn gyson. Bosib yn teimlo mae colli thraid nath i yn mi oedd. Ie, gwastraffus, ti'n bod. Mae rhaid creu cyfleoedd fan'na, gadael i'r Barri ymgeisio ennill y bêl cyntaf ar ail bêl, a wedyn i greu rhywbeth yn agosach at gol. Ti'n bod, prin iawn ydy bobl yn gallu hergydio o bell fan'na. Chloe Chivers yw un ohonyn nhw, ond dwi ddim ar y cae pnawn yma. Sydd i sgorio pnawn yma. Os fel sy'n gywir yn gynharach. Edrych ar y symudiad ma'n datblygu. Tacl dda unwaith eto, achos oedd Oakley defnyddio ei chryfder fan yna. Ie, ysgwydd fan'na, weithiau dyl mae dyfarnwyr yn rhoi hynny fel gigrydd. Byswn ni ddim yn dadle os oedd e'n gigrydd, mae rhaid i fi ddweud, ond dyw dyfarnwr heb rhoi hynny i y Barri, felly mi fydd rhaid i nhw sicrhau bod nhw'n amddiffyn ar y mysodiad nes yma. Nes i gam ddarllen, cael cerdyn melyn eith Chloe Chivers. Mae dim sgorio, ond Abertawe yn ennill o Pêl-DROED i ddim yn Aberystwyth. Cwpl o goliau i Katie Hosford yn y gêm yna. Abertawe yn ennill, Wrexham yn ennill. Y ddau glwb yna ar driffwynt ar 10, Caerdydd ar 13 hefyd ar ddechrau'r pnawn. Mae mor dyn y gwe, ti'n modd? Gret. Ie, ydy, mae elfen o gystadleuol, ti'n modd, mae'n ffantastig. O digwydd bod gêm nesaf Caerdydd yn Abertawe, yn erbyn Abertawe. Noson tan gwyllt. Noson tan gwyllt, dyn ni'n mynd i weid, ie. Dyna'r fy hoff noson o'r flwyddyn. Yfe? Noson tan gwyllt. Tiw. Ie, ydw, joio. O well fi eitha hoffi, ie. Ond yn Aberystwyth, wastad arddangosfa enfawr ar y cae Pêl-DROED. Mae 3G dyn nhw dyddio yma, felly fi'n cymryd bod nhw'n cael. Na, gormod o arian di buddsoddi fan'na da? Ie, dyddio na di mynd. Na, ie, hoff iawn o tan gwyllt, mae'n rhaid gweud. Ddim mor hoff o Calan Gaea. O na fi, na. Sa'n ateb y drws. Mae'r plant yn mynd dros ben llestri yn llwyr. Mi oedd na ryw sôn bydd yn y gystadleuaeth yma o ran y wisg o'r sa'n siŵr os yna gefnogwyr wedi mentro. No de, bach o broblem fan hyn o ran y Barri. Y ddwy yn cyrraedd yr un pryd, yna'r broblem. Ie, wel, mae rhaid i Brennan i gweithio lot fwy cyflym fan'na, i mentro allan o'r gol, i sicrhau bod hi'n ennill y bêl yn gyntaf, oedd hi jyst yn riad a fi ymateb fan'na, a wedyn yn rhoi Harris o dan bwysau i wneud benderfyniad, pryd oedd ddim hyd yn oed yn gwynebu, ti'n modd, y gwrthwynebwyr. Felly, ie, mae rhaid i Brennan, hi sy'n gallu gweld pob dim o flaen hi, a felly cyfrifoldeb hi yw i roi'r cyfathrebu clir fan'na. Y Barri eisiau cic rydd fyna. Mae bod Green wedi llawio. Sydd trwodd at Brennan. Os gewch chi gyfle, gwefannau cymdeithasol Merched Caerdydd gyda llaw sôn am Calan Gaea. Ond nhw'n gwneud cyfweliadau dar Merched wythnos yma. Ond rhyw joc oedd y cyfan, felly yng nghanol y cyfweliadau, oedd na rhywun yn ymddangos mewn gwisg Calan Gaea. Yn rhoi brawn yn nhw. Nath nhw gymaint o fraw i un chwaraewr, gwmpodd i off y gader. Ond i'n meddwl bod wedi anafu hynna yn yr 11. Ie, sa'n fan o bobl yn rhoi braw, na, dwi hynny ddim yn plesio. Na, fi'n un peth, rhaid gweud. 5 munud i fynd fan hyn. Mae Barri wedi cael braw yn y 5 munud agoriadol, 10 munud agoriadol, dylai ni'n dweud, oedd hi'n ddwy i ddim. Cyn i droi rownd y gol gyntaf, o'n munud o hanner, o'ch chi'n meddwl, mae hon yn mynd i fod yn noson hir. Ond, nhw wedi ymateb, nhw wedi taro nôl. Bennett gath y gol, Bennett ar dacl hefyd, Deacon nawr i'r Barri. Os na eiliad ar ddiwedd hanner cyntaf, Trefet yn ergydio, maen nhw'n taro'r targed, lot gwell gan y Barri. Ie, a dyma fe, bys y teit Trefet fan'na, o bosib, oedd fwy o amser nag oedd hi'n meddwl, ti'n modd, mae'n chwarae allan ar y ddeifi, felly mae'n gyfarwydd â hynny, a mae wastad yn mynd o gwmpas y gwrthwyneb amddiffyn cyntaf. Ie, o bosib. Na i gadael ti off teit fan'na, na i gadael ti off. Newn ni asesu nos llun yn ymarfer. Bydd y clipiau mae'n cael ei dangos. Siwr, mae'n handi i cath. Ecoleg y cymoedd. Ie. Agosau at hanner amser. O mae rhaid canmol y Barri, Del. Mae nhw di just settle mewn i'r gêm yma nawr. Mae siarp yn well, mae pawb yn gweithio, digon caled. Ie.
dyma ni'n gweld yn y 10 munud agoriadol na. Green yn gwbl glir, a Green yn cyrlamu mewn i'r canol hefyd, ond y Barri yn ôl na unwaith eto. Dyma o ddim yn digwydd yn y 10 munud agoriadol, yn cael jyst rhyw gyffyrddiad mewn, cael corff mewn, unrhyw un yn rhwystro nhw. Ie, chwarae teg. Mae'r angerdd yna nawr fi'n credu, a maen nhw'n credu yn nhw eu hunain hefyd, tymod. Dim ond un gol sydd yn y gêm yma, felly mae rhaid brwydro. Maen nhw wedi gwneud hynny eto. Cos y melyn yn o gynta. Ar te. Tipyn o ras fan hyn gan Lucy Atwood. A weithiau mae'r ymdrech yn golygu bod y bêl yn glanio'n garedig. Pas dda gan Freeman. Ond nôl yn gyflym mae Green. Dal yn oed Deacon. Deacon dal i fynd. Sy'n llawer opsiynau gan Deacon. Mae'n mynd i hun. O, ddim yn bell chwaith. Cic corner i'r Barri. Na, ti'n teip trefyd fanna, a oedd hi ddim yn ymwybodol bod y dacl yn dod i fewn, felly fi'n credu gath hi braw, ond mae rhaid canmol Amy Deacon, chwarae teg iddi, 16 mlwydd oed, a'r hyder fanna, a'r gallu i trio ergydio o bell fanna, a fel wedys i, oedd e ddim yn bell, felly chwarae teg iddi. Na, allwn ni ddim ail adrodd hynny. Gormod, ni'n ddwy sy'n yr ymosod mwy na lai o ran y Barri. Stone a Deacon, y ddwy yn 16. O, ie. Neud yn wych fan hyn. Heno, mae'n y gyfle, cyn hanner amser, cyfle arall i'r Barri. O, mae'n ei wych at y bostyn agosa. Yn cael ei chwipio mewn Deacon, yn gwneud digon. Cyn o aros fan hynna, yw hon yn dyn ôl mewn, na'r cwestiwn. Tracl bwysig. Caerdydd yn gorfod gweithio fan hyn. Ie, a mae hynny'n dda i weld, ti'n modd, yn sicr mae Barri wedi gwella mewn hyder. A maen nhw'n fwy parod i weithio dros ei gilydd hefyd. O, teip trefyd, paid wneud hynny. Just gythio fanna yn Megan Bowen yng Nghefn. Sy'n angen wneud hynny? Dwylo lawr. Rhwystredig. Mae'n siŵr. Cath yn sôn tipyn am teit trefyd. Wedi bod gyda Academy y Barri. Nifer o Academy, mae Cath yn gwybod mwy o hanes un na fi. Ond oedd hi'n tîm yr wythnos. Wythnos diwetha ar ôl ennill yn erbyn Met. Wedi sgorio yng Nghwpan Cymru. Sgorio ddyn ni gêm gyntaf i'r tîm cyntaf gyda'r Barri hefyd. Ie, mae hi yn talent, mae rai dweud, a mae'n chyfraniad i tîm prifysgol hefyd. Mae'n is-gapten i fi, a mae'n dda iawn gyda arwain trwy'r siampl o ran perfformiadau yn wythnosol chwarae teg fi. Barri yn clyrio. Nath i'n syth. Mewn i Daniel Green. Ond maen nhw'n brwydro lot mwy nawr Barri. Colli ffordd, ond lot i'w ganmol fan hyn. Seren Watkins yng nghanol y cyfan. Caerdydd yn troi'n dda. Olden yn troi yn erbyn i gyn glwb. Mackenzie Olden di ymuno Caerdydd yn yr haf. Caerdydd yn ceisio taro reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Dal i fynd. Green, Oakley ar rhediad. Green, fel hyn dechreuodd pethau. A ni'n mynd i ddweud bod ni'n mynd i orffen yn yr un modd, ond syth at Brennan. Ie, gwaith gwell fanna gan Rhian Oakley, chwarae teg iddi. Just yn sicrhau bod hi'n ryddhau y bêl ar yr eiliad cywir fanna. Mae wedi bod yn eog o bosib o dal mlaen i'r bêl, ond oedd yr amser yn berffaith chwarae teg iddi. Just i trio rhoi Daniel Green trwy ar gyfer ergydio'r gol. So, da iawn, y ddwy ohonyn nhw. Ti'n sôn Cath am teit trefyd yr un sy'n chwarae'r coleg hefyd ar brifysgol. Faint o gemau mae'r merched yn chwarae? Felly ni'n chwarae, ie, yn brif adran Bucks, felly ni'n chwarae 12 gêm dros y tymor. So mewn wythnos, maen nhw'n hyfforddi da'i clwb, hyfforddi gyda chi hefyd, cael lot o waith ddim yn mewn. Mae 2 gêm dyn nhw'r wythnos, un i fi a un i'r clybiau, a wedyn mae 2 sesiwn hyfforddi gyda nhw, felly mae'n, mae rhaid sicrhau bod chi yn roi'r amser i fewn, ond i ni gyd yn gwybod, os chi'n gweithio'n galed, gewch chi'ch gwybrwyo. Braf gweld cyfleoedd am hwnni, wrth i ni gael 2 funud ychwanegol ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Hanner cyntaf cystadleuol. Mae'n braf dweud hynny. O'n i ddim yn meddwl bydden ni'n dweud hynny ar ôl rhyw 9 munud pan oedd hi'n 2 i ddim, ond rhaid canmol y Barri i fod yn deg. Gwaith i'w wneud reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Maen nhw'n gwneud y gwaith na. Eto, Broadhurst nôl mewn y canol. Pen y Barri sydd yno nawr de. O, ni'n meddwl bod hi'n mynd i fentro o bellter.
Cedi pethau. Price y seren. Clipio'r bar hefyd. Ac dyna fydd diweddglo ar hanner cynta. Ie, techneg gan Price fan'na chwarae teg iddi. Mae'n medru ergydio o bell a mae taro'r bar, chi ffili mynd yn agos fan'na. Ni just yn codi. Ydym arwydd bod y bêl na'n mynd i ddod lawr, ond ni wedi mwynhau'r hanner cynta na. Caerdydd wedi mwynhau mwy na'r Barri, ond bydd y Barri wrth i bodd wrth iddyn nhw adael. 2 gol i 1, roedd hi'n ddwy ddim ar ôl 9 munud, ond Bennett o bellter yn cadw'r Barri yn ddi. Dyna ni am yr hanner cyntaf, ffynwch mynd yn bell. Cyfle nawr i weld uchaf bwyntiau o benwythnos prysur arall yn uwch gyngor Cymru JD. Jordan Davies tu mewn i Kai Griffith, cyfle cynnar i Cei Conna, Franklin, braidd yn lwcus, oedd o yna fan yna, 20 eiliad ar y cloc. Nath Phil Mooney i ora, ond yn anffodus iddo fo, mi ddisgynnodd hi yn garedig i Harry Franklin i rwydo i 3ydd gol o'r tymor. Jyst ymlaen i Bradley. Davies. Nash yn gry ac efo Jordan Davies. Fforwch ymlaen, mynd ar dyfarnwr Mark Petch. No Edwards, cyfle i Franklin rwan. Ar ei droed chwith, Franklin am Iael! Mae'n dod rwg i waith i'r cofis. Harry Franklin. A go fewn 5 munud. A Cei Conna di dyblu mantais. Edwards i Franklin. A'i droed chwith yn plannu'r bêl. Heibio i Lewis Webb. Maen nhw dal yn ymosod. Declan Poole. Disney, tu allan i ddod. Disney, chodi fyny tuag at y postyn pella, ac yno, mae Harry Franklin wedi sgorio hat-trick, a dim ond 10 munud o'r games di gael ei chwarae. Mae amddiffyn Gaernarfon yn ddifrifol y wael yma ar Gaer Castell heno. Yn yr amser, sgael y genetau ar ddiwedd yn hanner cynta. Disney, tuag at y postyn pella, Nash arbeniad, ond mae'n gefnir oed gan Harry Franklin. Rhedeg i mewn, gyda'r ymythel allan. Mae'n nhw'n rhwydo i 4ydd gol o'r noson, a 4ydd Cei Conna o'r noson. 7 munud bron di chwarae dros y 45. Pas i Declan Poole, Jack Kenny yn y cwrt Cosby, tuag at Kenny! A mae'n bumed i Cei Conna wrth i'r gloc. Bron iawn at ar hanner amser. A mae Jack Kenny yn rhwydo i ail o'r tymor yn ebyn y gyn glwb. Harrington mynd teipio i Cartwright, sgwar i Williams. Williams yn mynd yn lletach i Declan Poole, ffyr yn ôl i Josh Williams. Williams, un symudiad ar ergyd yn fflachio, heibio'r golwr Tom Pritchard. Cei Conna di taro 6, ail o'r tymor i Josh Williams. Symud y bêl yn sydyn ar ymyl y cwrt Cosby, ergyd rymus yn curo Pritchard ar ei bostyn agosa. Disgyniad yn Davies, Clark sy'n tu mewn. Louis Lloyd yna gynta, cyfle am y gol gysur i Gaernarfon. Oes ma yna, symudiad cyflym o'r cefn. Mae Louis Lloyd yn rhwydo gyda 12 munud o'r 90 yn weddill 4ydd o'r tymor i'r ysgellwr. Yna gol gysur fydd i. Billy Kirkman ar yr ongl. Mewn mae'n dod. Harry Owen! A mae'r gol yn cael ei sgorio! Ac Owen Taylor sy'n rhwydo dros Aberystwyth. Y bêl letraws gan Kirkman yn cael ei hennill yn yr awyr gan Aberystwyth. Ac Owen Taylor yn rhwydo i gol gyntaf yn uwch gyngrair Cymru dros Aberystwyth. Dave Jones yn mynd yn hir, chwilio am Steph Davies, mae'n cael ei biro yn yr awyr. Harry Owen sy'n camu mewn yn ceisio troi am ddiffyn. A mae Pennac wedi gwneud camgymeriad. Mae'n ylawio fan'na os bosib. A mae'n mynd i fod yn gic o'r sbotyn. A mae'n mynd i fod yn gardyn coch. Dos bosib yn hyn.
Ashley Evans yn cael ei alw draw, ac Evans sy'n gweld coch yn ogystal. Wel, pethau'n mynd o ddrwg i wath i dîm Rhys Griffiths ar ei holi o gol i ddim. Jack Thorne, y capten, yn arwain drwy y siampl. Mae Aberystwyth ar y blaen o 2-0 yma ym Mhen y Bont. Keenan Patson yn dechrau'r ail hanner i'r ymwelwyr. Dim newidiadau gan y naeth dîm na'r llall ar yr hanner. Kane McLagan cyflamu'n i flaen ac yn ergydio! Ac ar ôl 2 eiliad ar 10 o'r ail hanner, mae'r ymwelwyr wedi mynd ar y blaen. Kane McLagan efo'i 7th gol o'r tymor. Ac efo pethau mor agos tua gwylod y tabl, fe alla honna fod yn gol anfarth. Keston Davies nôl at y golwr sy'n clirio. Eisiau canfod Caerdydd. Mae yn canfod Caerdydd. Pas dda gan Ratcliffe. Caerdydd yn troi ddi. Caerdydd! Oddi ar y postyn! Ac mae'n gefn y gol. Wel, y bêl uniongyrchol yn canfod Caerdydd yn troi ddyn ac ergyd i gornel isa'r Rhwyd. Price ar gic at ochr y Cwrt Cosby sy'n gyfle fan hyn i Elliot Evans ar ei drodd dde ac am gol i Elliot Evans allan o ddim byd reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Gol o'r safon ucha, ergyd trod dde Elliot Evans yn mynd yn syth i'r gornel ucha, dim cyfle i Ratcliffe yn y gol. Keston Davies sy'n edrych i daro'r bêl yn hir, yn cael ei ffenio'n glir gan McCarthy yn canfod Elliot Evans, sodliad hyfryd lawr at Harry Owen ar bas hyfryd. Mae Lewis Rhys ddim yn cael sefyll Lewis Rhys, mae dros ben y golwr, Lewis Rhys am gol i'r net, reit ar ddechrau'r ail hanner, ac am bas yn rhwygor am ddiffyn gan Harry Owen, a rhaid dweud Lewis Rhys yn gorffen yn wych yn mynd rownd Ratcliffe, yn codi'r bêl dros yr amddiffynwr. Cummings a'r peniad mlaen, at Mertens yn cael ei giro gan Emil Lewis, y bêl mlaen. Wel, bron yn cyrraedd Lewis Rhys, mae yn cyrraedd Lewis Rhys ar ochr y Cwrt Cosby. Elliot Evans yn cynnig ei hun. Harry Owen ar ochr y Cwrt Cosby yn ceisio mynd heibio Cummings. Y croesiad, dos bosib bod hi'n gol, dos na ddim cam sefyll. A Tom Vincent sydd yno ar broses hawdd o rhwydo, ble oedd yr amddiffyn i Bontypridd, ac unwaith eto y Met yn sgorio. Sgorio bêl cael ei hyrddiau mewn, tuag at Sutton mae'n dod nôl at Sears, cyfle am greisiad. Sutton helpu ymlaen, ac mae Aaron Williams yn ei chladdu hi i gefn y Rhwyd ar y postyn pella. 3 munud a hanner wedi chwarae mawr partlydd am dechrau perffaith i'r dre newydd. Bêl yn disgyn i Williams ar y postyn pella. Ac Aaron Williams yn sgorio i 12th gol am y tymor. Jones yn mynd yn hir. Sutton yn ennill y peniad, ond Tyrese Owen allan efo'r bêl. Allan at a Preseise. A Preseise, croesiad, i'r ergyd oedd hi. Mae Wycherley yn ei gyllwg hi. Ac yn wir, mae'r gol wedi cael ei rhoi. Rhys a Preseise o'n email a croesiad oedd hi, ond efallai na ergyd oedd hi. Ond camgymeriad erchyll gan Wycherley yn y gol. Methu gafel ar y bêl ac yn disgyn dros y llinell efo'i. Ac rywsut, mae Hwlffordd wedi dod y gyfartal. Dybast ymlaen, Brobl yn neud y rhediad mewn at Young. Clark! Hyfryd gan Ben Clark. Wel, wedi beirniadu fe am ei berfformiad yn gynnar yn y gêm. Ben Clark sy'n rhwydo'r gol gyntaf hyn o'ma. Ychydig o le yn troi ar ei drod chwith yn crimanu ddi heibio i Absalon. 6th gol y tymor i Ben Clark. Ar steintiau ar y blaen, steintiau un y bala dim. Redmond yn creu yr eithaf gan Brobl, troi na yn y Cwrt Cosby, baslac. Ti'n cael Brading, ond dwi'n cael ei gael lawr i gan cyflym. Ych chi'n clywed hyfforwydd yr y bala.
yn sgrechian ar amddiffyn i gau Ben Clark i lawr ac ar y droed chwith na yn Crymanio na'n Gilfyd. Heibio i absolutely gobaith i'r golwr. Y cyffyrddiad cyntaf na yn wych gan fo, jyst yn gallu agor i gorff allan wedyn i gyrmanu'r bêl na yn wych. Chislovic. Danny Davies o'i flan unwaith eto, rhediad gan Redmond, mae Redmond yn mynd i'r llawr. Cic o'r smotyn neu mae'n gerdyn. Mae e wedi rhoi cic o'r smotyn y tro hwn, mae e'n mynd o blaid Redmond. Dan Redmond yn gwneud y rhediad o ganol ca. Tric hyfryd i dwyllo'r amddiffynwr yn cael ei ddal yn mynd i'r llawr a chyfle i'r Seintiau Newydd i ddyblu mantais. Ie, eto Chislovic ar bas ac Harrison yn ei faglu rhyw dric bach fel ti wedi sôn, mae gan Redmond i fynd heibio ac Harrison yn cael ei ddal yn fan yna. Y brobl sydd dros y gic o'r smotyn, brobl yn erbyn Absalom. Just cyn hanner amser a brobl yn sgorio'n gyffwrddus. Absalom yn mynd un ffordd, y bêl y ffordd arall. Mae'r Seintiau'n dyblu mantais. Brobl yn sgorio, y Seintiau Newydd 2, Bala dim, llai na 2 funud cyn yr hanner. Ie, brobl yn glinigol. Absalom yn mynd i'r chwith. Brobl i'r dde ar ath o. Ac i Colin Caton yn siomedig efo'r 5 munud dwytha.
Croeso nôl ato ni i stadiwm Dinas Caerdydd. A'r newyddion cyntaf yw bod na eilyddio. Hannah Power yn dod i'r cae. Yn y lle, Michaela Cook, Caerdydd sy'n neud yr newidiadau yma gyda llaw. Mackenzie Olden wedi gadael hefyd. Oedd hi wedi bod yn chwarae yn erbyn i chyn glwb. Hannah Power yn dod ymlaen. Molly Kehoe yn dod ymlaen hefyd. Bach y sioc bod Molly Kehoe ddim wedi dechrau. Mae wedi bod yn misg y goliau tymor yma. Kehoe 4 gol yn barod. Hanes diddorol yn ymuno ar ôl cyfnod ar brawf gyda Caerdydd. O ynysoedd y Ceyman yn y Caerdydd yn reiddiol. Wedi bod yn chwarae i'r ynysoedd hefyd. Oedd hi chwarae fis diwetha, Sgorio yn erbyn Anguilla. Felly, tipyn o daith i gyrraedd fan hyn, yma yma. A mae di dewis dod fan hyn. Ie, fi'n gwybod. Mae'n siŵr mae'n oer fan hyn. Fi'n oer? Na, mae'n iawn, mae'n noson braf. Clocyn i mynd ôl, mae'n dywyll. A ni'n mwynhau ar hyn. Ond blaenau ni ar y cae. O dan y llif o leadau. Merched Caerdydd yn stadiwm Dinas Caerdydd. Nid efo tro cyntaf, wedi bod yma sawl gwaith. Cwpl o ganodd ma heno. Anodd asesu, chi'n meddwl weithiau dysgol mwy, achos oedd na filoedd ma ar gyfer un gêm tymor diwetha yn ebyn y fenni. Sy'n gyda dipyn o dorf. Ond cwpl o ganodd yma, just dan 1000 yn credu, maen nhw'n dysgol heno. Braf cael hynny. Ie, yn union. A ti'n meddwl be, unwaith i chi'n dod i dystio gêm fel hyn, fel yr arfer, i chi yn dod nôl. Felly, ti'n meddwl, mentro yw'r peth cyntaf, a wedyn fi'n siŵr byddwch chi wedi plesio o ble chi wedi gweld. Wel, os dim byd yn bod ar yr arlwy, fel mae Cath yn gweud, ie, bendant, cael eich plesio. O'r gem ni wedi gwneud tymor yma, mae braf gol yn fyw gyda ni ar Sgorio. Ni sylwebu gyda Cath yn y gêm gyntaf, Wrexham, Cath yn ebyn Abertawe, mor gystadleuol, o fach yn danllyd hefyd. Oedd neb yn dal nôl, na ni roed ni fel yna. Mae'r Barri wedi gwneud yn dda fan hyn. Hanes a hanner cyntaf sy'n newydd ymuno gyda ni. Oedd hi'n ddwy ddim ar ôl 9 munud. Caerdydd yn taro 2 waith. Daniel Green ar ôl munud a hanner, ergyd hyfryd ganddi hi. Wedyn y capten Siobhan Walsh yn penio o gic gornel. Ond, hanner ffordd o'r hanner cyntaf, y Barri'n taro nôl. Oedd y gol na gystal ac un Caerdydd hefyd. Hannah Bennett o bellter. A dyla le ni arni, 2 gol i 1. Eilyddio, diddorol, gan ni am hynny yn y man, gol mae'r bil ma'n mynd gyntaf, mae Caerdydd yn ceisio achosi problemau. Mae'n cwpl yn aros yn y canol hefyd, y cyffyrddiad yn drwm, dal yno, Green. O, mae Seren Watkins yn mynd i fedro, bellter, a mae wedi mynd dros ben, pawb. Deja vu fel hyn dechreuodd yr hanner cyntaf, a mae'r ail hanner i dechrau union yr un fath. Seren Watkins yn disgleirio i Caerdydd, mae'n 2-1. Rhys Imildel fan'na, mae rai dweud, ti'n modd, i ni gorfod canmol Seren Watkins am y dechneg a'r ffordd nath i dderbyn y bêl, ond mae rhaid i'r gol geidwad wneud yn well dal. Ti'n modd, mae wedi gorfod dysgu gwers o'r goliau mae wedi ildio'n barod. Ti'n modd, o'r pellter yna, mae rhaid codi off y llaw yn y lle gyntaf, a mae rhaid sicrhau bod chi'n cael llaw ar hynny, felly mae'n siom i fi o ran y gol geidwad fyna. Sa'n cymryd unrhyw beth i ffwrdd o'r gol, ond dys dim hawl dych chi sgorio mor hawdd o'r pellter yna. Mae'r Barri wedi gwneud mor dda i dyn ôl mewn iddi hefyd, ond Watkins, oedd hi yn tîm y penwthnos gan sgorio, wythnos diwetha, 5 y penwthnos. A mae wedi sgorio gol arall o bellter eleni hefyd yn y gêm yn ebyn Pontypridd. Oedd hwnna o bellter. Mae wedi gwneud yr un peth eto. Yn ei bach popeth lenni, mae wedi cael cerdyn coch hefyd yn un o'i gem heno. Mae wedi chwarae'n dda yn ganol y cae. I fod yn deg, a mae'r Barri goffo wneud y cyfan eto nawr. Dim ffordd drwodd. Fan yna. Walsh yn dal i tir. Dyma Watkins, sgoriwr y drydedd. A bydd y Barri mor siomedig. Ddim mor dda iddyn nhw mewn iddi yn sydyn. Mae hynny'n digwydd reit ar ddechrau'r ail hanner. Ie, fi'n gytuno dyl, mae'n ergyd na gwe, just o ran hyder a
mae'n fynydd i ddringo unwaith eto nawr, ond maen nhw yn gallu neud e, ond mae rhaid i fi gwestiynu falle y gol geidwad fanna, ac wrth gwrs, fel tîm, i chi ond yn gallu gwylio y gol yn mynd i gefn y rwyd, felly mae rhaid i'r gol geidwad neu'n y well fanna. Green. Am y bel ar y cae, ond Davies dath draws, mae'n anodd fod yn gol geidwad. Yna fe, na'i swydd nhw. Ond mae un camgymeriad, pob camgymeriad, chi dan y chwyddwydyr yn amlwg. Yn union, mae'n galed y gwe, ond fi'n credu yn gêm y merched, mae angen buddsoddiad mewn gol geidwad, mae rhaid i fi gyfadde, hyd yn oed, jyst bod fwy o academies ar gyfer gol geidwad, achos tryn sydd da ni yn dod trwyddo, i fod yn onest, felly fi'n credu bod lle i wella'r lefel yma o safon gol geidwad. O, sgiliau. Ar yr asgell gan Bowen. Yn y Barri setlo fan hyn. An y power yr eilydd. Chwyddiad bach ymlaen. Fion Price. O, croeso da gan Price. Cyfle arbediad gan Brennan. Oedd yna well. A Brennan yn gafel yn ddi coli ar cyfle i Caerdydd. A Barri fanna fi'n credu jyst yn mynd i gysgu dal mae rhaid yn nhw sicrhau bod nhw'n stopio croesiadau dwfn i fewn, ac os nad yn nhw'n gallu stopio'r croesiad, wel mae rhaid ennill y bêl yn y cwrt cosbi fanna gyntaf, a nath Eliza Colley gael gormod o amser i tynnu'r bêl i lawr a i trio cael ergyd. Sydd throdd at Chamberlain. Diddorol beth i ddweud Cath am y gol geidwad. Mae yna un peth. Mae lot o bobl yn barod i feirniadu. Chi'n gweld ambell i gol yn mynd mewn yn gêm y merched. A mae yna rhyw batrwm. Y gol geidwad ar fai yn aml. Yn Trump gweud yn garedig. Ond mae yna rhyw wendid weithiau gyda sawl tîm yn y gol. A tyma be mae rhaid i ni gyd i gofio yw, dyw'r merched yma ddim yn derbyn unrhyw braidd dim hyfforddiant. Ac felly fel pêl-droedwyr... na'i cael heg. Green. Syth o dros y gol. A chi'n meddwl be mae'n syth mewn i'r gol. Wel am gyfforddiad yma Mori Kehoe wedi sgorio. Dwi braidd yn dathlu, dydy yn sioc iddi hi. Green yn creu y tro yma, a Kehoe ar cyfforddiad. Yr gornel waelod, mae'n 4-1, a mae'r ail hanner mor debyg i'r hanner cyntaf i Gaerdydd. Yr un broblem dyl, croesiad ar y llaw tro yma, o'r asgell chwith, ond oedd neb hyd yn oed yn trio stopio'r croesiad, ac unwaith eto, ble mae'r bêl yn mynd? I Crys Glas. Mae rhaid i'r Barri gwella o ran cymryd cyfrifoldeb o farcio chwaraewyr. Mi fydd na triniaeth fan hyn, chwaraewr ar lawr. O, fi Caerdydd wrth i bodd, yn amlwg. Ond, anhygol o ran y Barri, dyn nhw'n ôl mewn i'r gêm. Hanner cynta, 2 gol 10 munud cynta. Ail hanner, 2 gol yn y 7 munud cynta. A'r pwynt i fi yw, maen nhw wedi roddio'r goliau yna i ffwrdd. Mae rhaid stopio'r croesiad, ac os nad ydych chi'n medru wneud hynny fel wedys i, mae rhaid sicrhau bod chi'n ennill y bêl gyntaf fel amddiffynwyr. Dyna yw eich job. Os nag ych chi'n wneud hynny, wedyn gyda chwaraewyr fel Caerdydd, maen nhw jyst yn mynd i manteisio ar y cyfle, felly mae rhaid gwella fanna. Chi'n gweld ar y sgrin, beth sydd o'n blaenau ni o ran rhaglenni gyda Sgorio. Digon i ddod yr Esbydrec hefyd, uchelbwyntiau Merched Cymru yn Denmark ar ôl bod yn yr Almaen. Cwpan Lloegr penwythnos nesaf. Ni'n Mansfield nos Adwn. Wrexham Mansfield. Edrych man yn fawr at honna uchelbwyntiau y penwythnos i ddod nos fori hefyd. A Cwpan Cymru ar y ffordd. Digon yn dod. O'n i jyst mynd moyn nôl, i pwynt o'r gyfer y gol geidwad. Mae rhaid i ni gofio, bod merched yn chwarae'r gêm, dyn nhw ddim o reidrwydd wedi chwarae tan o bosib 8, 9, 10 mlynedd oed, felly maen nhw'n derbyn y fforddiad am hynny. Merched gol geidwad, os ydyn nhw'n 14-15 a maen nhw'n dweud, falle na i mynd yn y gol, dyn nhw heb derbyn unrhyw hyfforddiant o gwbl, a does dim digon o staff, technegol gan y clybiau yma, i brynu gol geidwad sy'n specific i gwella hyfforddi. Felly mae rhaid dweud, mae'r gêm, mae hynny yn wendid mawr yn gêm y merched ar mwy neu lai bob lefel ond i bai am y WSL. Ond, dim pwynt cwyn amdano fe, mae rhaid i ni wneud rhywbeth amdano fe. Diddorol. Gymaint ddim yn ymwybodol o'r hyn sy'n mynd ymlaen oddi ar y cae, yr hyn sy'n ddim yn mynd ymlaen oddi ar y cae. Felly byddai'n ffordd gwell o'i roeddi. Fe welswch chi eilyddio fan yna. Seren Watkins di gadael ar ôl sgorio'r gol arbennig na.
Mae Kelly Adams ymlaen yn ei lle, gynt o Abertawe. Adams ymlaen. A mae Caerdydd yn edrych dipyn cyfach erbyn hyn. Rediad cryf arall, ond digon yn ôl tro yma ar ran y Barri, Oakley drwy'r canol. 4-1. Ond dyma nawr ni'n cyrraedd y 10 munud ar ddechrau'r ail hanner yma. 2-1 ar yr egwyl. Sori Del, wel mae eilyddion y Barri yn cynhesu ar hyn y bryd, felly o bosib mae'n syniad i reolwr y Barri i wneud cwpl o newidiadau jyst i dod â coesau ffres falle a bach fwy o gymhelliant i'r chwaraewyr. Dyma nhw'n dod eto. Caerdydd, hyfryd. Sgorio da gan Ciho. Mae wedi creu argraff yn barod yn y 10 munud yma. Wedi creu argraff yn 5 gêm agoriadol y tymor hefyd. Ie, mae hi'n aelod bwysig o'r garfa, mae rai dweud. Mae'n cam sefyll yn yma. Chydig o flerwch ydyn ni o ran Caerdydd. Caerdydd y pencampwyr. Eich atgoffa chi. Sicrhau'r dwbl tymor diwetha, ond yr ail dro'n unig nhw ennill y gyngor, a 10 mlynedd dim mynd ers nhw ennill i cyn hynny. Ni wedi cael Abertawe Met Caerdydd yn rheoli'r gyngor yma am y tymhorau diweddar. Mae Caerdydd yn ôl yn gryf, mae'r Exam yn yr adran hefyd. Chwaraewyr Caerdydd i gyd, os dwi'n gywir, ar gytundebau yn cadw nhw gyda'r clwb. Ydyn, ie, mae'r buddsoddiad yn enfawr eleni, mae rai dweud, a mae'n wobr i'r chwaraewyr yma. A sicrhau bod nhw'n rhoi'r cymhelliant i fewn, a'r gwaith i fewn, a'r oriau i gynrychioli'r clwb. Bant nhw eto. A Cio oedd yno eto, yn croesi. Ie, ond o leia enillodd y Barri ar ail bêl, sydd mae hynny bach yn well. Ond mae rhaid i nhw trefnu lot yn well yn amddiffynol y Barri. Bron pawb yn ôl iddyn nhw. Caerdydd yn rheoli erbyn hyn. Wedi dod allan o'r dan ar ddechrau'r ail hanner. Oedd hwnna'n sefyllfa fach anodd i'r gol geidwad hefyd. Eliza Colley yno i Caerdydd ar y postyn agosa. Ie, tymod be, mae Brennan ddim cweit yn siŵr os wy'n dod i neu beidio. Tymod, os mae rhaid wneud y penderfyniad yn gynnar neu aros blew ti. Tymod, yn hytrach na falle mentro cwpl o gamau a bod y Caerdydd yn ennill y bêl yn gyntaf. Caerdydd eto. Teg at Ciho. Wy'n mynd i fentro bellter yr eilydd. Werth mentro, fi'n credu. Hanna Power, dwi'n yn siŵr. Ergyd amddiffynwr fyna. Na'n union fel oedd yn rai. Mae wedi bod yn gapten ar y degau. Hanna Power, sy'n ymlaen fel eilydd. Do, mae wedi bod yn y chwarae dros y clwb yma am blynyddau, mae rai dweud un o'r cyntaf, felly mae'n brofiadol iawn. Dacl gadarn yn dacl gywir. Dacl bwysig hefyd ar Oakley. Ie, Davies yn neud yn dda fan. A chwarae teg, mae hi'n ddewr a mae'n hapus gyda'r brwydrau yma, ond mae rhaid i bawb jyst cymryd cyfrifoldeb fi'n credu. A mae person maen nhw'n marcio bach yn well. O nawr mae yna le a mae yna broblemau fan hyn Broadhurst. Troi'n obeithiol tuag at y dyfarnwr eisiau cic o'r smotyn. Dim llawer o bobl yn cwyno. Mae rhaid cyfaddau. Megan Bowen, Broadhurst eto. Dechrau am y tro cyntaf yn y gyngrair tymor yma. Gath i anaf bach yn... Wel, anaf bach, mwy nag anaf bach. Chwarae yn Ewrop yn yr haf. Siom yn Ewrop i Gaerdydd. Ie, wel, ti'n be, y broblem yw, mae safon yn Ewrop mor dda yn y gwe, mor uchel ag i ni o bosib ddim yn ystyried hynny, tîmau hyd yn oed yn Belarus, yn Lithuania, yn llefydd fel yna, maen nhw lot gryfach na'r lefel yma. Wel, dyna lle o'n nhw yn Lithuania yn erbyn Gintra, yn colli o ddwy i ddim, felly oedd rhyw system le oedd 4 clwb yn cwrdd o'i gilydd, colli'r gêm gyntaf yn erbyn Gintra, a wedyn oedd y ddau dîm oedd colli gilydd fel y gêm am y fedal efydd yn cwpan rygbi'r byd. Y bronze final yn galw hwnna yn y rygbi, nath hwnna'n ddrysu fi. Nath Caerdydd chwarae un o'r rheini a colli'n erbyn Shelbourne wedyn ni.
o dair I ddim. Gêm gysur, felly ni oedd hi'n gêm gysur. Ie, a dyna be, mae'r safon, felly, mae digon o le I fynd, ond o le mae'r merched yma yn derbyn y cyfleoedd. Am bas. Nawr de. Price yn gallu cyrraedd na. Fion Price, mae'n gallu gwneud mwy na cyrraedd na. Croesiad gwych. Brennan ddim yn gafel yn ni ar ergyd. Yn gywir, a mae'n syml I Price. Dim cam sefyll. A mae Caerdydd di sgorio Coli gathi. Mae'n drwg dy fi Eliza Coli. Y croesiad gan Price. Yr ergyd gan Green. A Coli yn dathlu I Caerdydd. Mae'n 5. Wel, yn y lle gyntaf, mae Brennan o bosib ddim cweit yn gwybod I ddod neu beidio, a mae rhaid canmol hi am yr ail arbediad. Mae e'n gampus, ond be mae amddiffynwyr o Barri yn neud? Yn lle bod nhw'n edrych ar y bêl ac edrych ar Eliza Coli, maen nhw angen edrych I gweld bod nhw'n amddiffyn y gol. A nath dim un ohonyn nhw'n neud hynny, ac oedd e'n hawdd I Eliza Coli I rwydo yn y pen draw, ond siomedig fyna, cos nath Brennan gwaith da yn yr ail chwarae fyna, ond nath ei amddiffynwyr gadlu lawr fyna, Harris a Jenkins, mae angen I nhw falle bod bach fwy ar ddihun. Wel, mi oedd na rwyddion ar ddiwedd y hanner cyntaf yna bod y Barri mynd I roi gêm iddyn nhw fan hyn. Mae hynny gyd difrannu ar ddechrau'r ail hanner. 3 gol mewn cwarter awr. Ie, mae hyn fel y disgwyl dyl. Mae Caerdydd lot fwy cryf. Mae dyn nhw lot fwy o fuddsoddiad, a pan mae fuddsoddiad, mae'r safonau yn codi am y disgwyliadau yn uchel. Green di blod yn amlwg drwy gydol y gêm. Kehoe. Wel, yn gipio, mae yna oedi fan hyn. A na fy'r pen, felly chwarae yn mynd I stopio. Ie, falle bod hyn yn gyfle I eilyddion y Barri bod pawb yn ystod lawr, no? I ddod i'r cae, ond, unrhyw ergyd i'r pen, I fi yn gytun gyda'r Real Rugby, mae angen I bawb I adael y cae. Am gyfnod neu gan asesiad meddygol gan rhywun neutral, am PêL-DROED ar hyn o bryd, dyw hynny ddim yn digwydd. A mae'n poeni fi, mae rhaid I fi ddweud, ges I achlysur pethefnos nôl lle mae golgeidwad I gath hi cyfergyd, ac oedd hi ddim yn eisiau dweud bod cyfergyd gan fi, achos oedd hi eisiau ware, wel, mae rhaid I ni diogelu eich chwaraewyr yma. Ac ar hyn o bryd, sa'n credu bod, neb yn cymryd e digon ddifrifol, Mae'n argoeli nawr bod Bennett yn aros ymlaen. Wel, mae wedi cael cnoc eitha wael fyna. A bys ni'n poeni am dim nawdl, ond cwpl o oriau, ar ôl y gêm. Ie, mae'n dipyn o drafodaeth. Newidiadau mawr yn y byd rygbi. A'r protocol. Ie, mae'r chwaraewyr dieddol oedd just dweud bod nhw'n iawn eisiau cael ei mlaen ag nhw. Mae angen rhywun yn y sefyllfa na wedyn ni. Yn sicrhau bod popeth yn iawn. Caerdydd yr Barri yw I fan hyn. Mae Bennett yn ôl ar y cae. Ie, hyd yn oed eich chi gyflwyno eilyddion dros dro. Dim fel bod chi'n mynd I golli allan. Just doctor annibynnol I wneud profion, achos gyda pob parch ar y lefel yma, dyw'r staff meddygol ddim o bosib mor uchel o ran cymwysterau, a enwedig yn o gymharu gyda bobl broffesiynol. Fi'n deall hynny, ond dyw e ddim yn helpu'r gêm, dyw e ddim yn helpu'r merched. Mae'r merched yn teimlo pwysau I gadw mlaen. Caerdydd yr Barri fan hyn, cyfle pren iddyn nhw. Fygwth, gol Caerdydd. Ni'n gweld y bêl na'n dechrau disgyn, ond mae Chamberlain ddim yn poeni gymaint o hynny. Mae un dim yn dros I ffenni, yr ergyd na gan Bennett yn y hanner cyntaf. Ddim I llawer ar wahân I hynny. Caerdydd yn paratoi I lyddio eto. Fan hyn. Gweld o'n blaen ni, mae Lisa Owen yn mynd I ddod i'r cae. A Tia Richardson. Felly eilyddio I gyd I Caerdydd. Oakley yn gadael. Sydd wedi bod yn
dipyn o seren, y seren tymor diwetha, chwaraewr tymor yn y gyngred gyfan, Ffion Price yn gadael hefyd. Lisa Owen a Tia Richardson sydd ymlaen. Wel, mae'n gyfle, tymod, i Gaerdydd i defnyddio'r garfan. A mewn gemau fel hyn, pan mae'r sgôr fel i ni ar hyn o bryd, ma'n defnyddio'r chwaraewr yma, tymod, dyn nhw ddim mewn perwg o golli'r gêm yma, felly mae'n dda bod y reolwr yn rhoi munudau i'r merched sydd o bosib yn gorfod bod bach fwy amneddgar yn wythnosol. Ie, Lisa Owen yn yr amddiffyn. Wedi bod gyda'r clwb ers bron i ddegawd erbyn hyn. Tia Richardson, wedyn ni, enw cyfarwydd, ond yn enw cyfarwydd eich nhw gyda Met. Byddwn ni'n tybio os chi wedi clywed yr enw cyn gapten dy'r Met, nath i ymuno Caerdydd yn yr haf. Ond nhw'n syth mewn iddi. Caerdydd, o'n i'n meddwl bydd yna gam sefyll yn ymddangos, reit ar y diwedd na, Kelly Adams. Ie, beth sy'n anodd nawr, dyle tymod, gyda 25 munud i fynd, yw bod y Barri jyst yn trio ei gorau glas i aros yn y gêm, i ennill bach fwy o feddian, creu patrymau ymosod, yn hytrach na gadael i Gaerdydd i redeg i ffwrdd gyda'r gêm yma, oherwydd i ni gyd yn gwybod yn feddyliol, mae'n anodd iawn i... Mae'n noson hir, neu gwe, mae hanner awr yn teimlo fel diwrnod. O, sydd drwy'r canol, mae dal yno, mae yna gyfle, ond yna gyffyrddiad bach fi'n credu nath y dyfarnwr weld y digwyddiad i fod yn deg, felly mae'n ei tynnu nhw'n ôl. Ie, a tyma be, fi'n credu oedd hynny'n eitha synigaidd. Fi'n credu oedd Meg Bowen yn gwybod yn union beth oedd hi wedi wneud. Nawr, dysgus i Meg Bowen yn ysgol gartholog, nid fi dysgodd hynny iddi, ond oedd hi'n gwybod yn iawn pa mor gyflym yw teit. A teit trefet fi'n credu un yn erbyn un wedyn gyda'r gol, felly ie, ffodus iawn fyna. Nath i dwyllio'r sylwebydd, o'n i'n meddwl, mae rhyw ddamwen oedd hi, nath i'n dwyllio'r dyfarnwr na Cath Morgan. Do, just siarad syth ar ei thraws i. Bydda teit i ffwrdd, tymod, un cyffyrddiad bydda teit mewn ar y gol. Wel, eto, ergyd o bellter ac yn rhwystredig. A tyma be, mae hynny yn gwylltio fi ar lefel i fi'n hyfforddi hefyd, bod y merched yma yn meddwl bod hynny'n iawn i mento bellter. Yn dechnegol, gyda pob parc, dyn nhw ddim digon da i wneud hynny, felly pam gwastraffu'r cyfle i adeiladu'r chwarae. Mae hynny yn yngwylltio i, a fi'n rhoi stwr i merched prifysgol yn wythnosol, achos maen nhw'n wneud yr un peth. Newydd gael y cyhoeddiad bod dros 1000 o gefnogwyr yma, sy'n newyddion gwych o ran gêm y merched yng Nghymru. Rhan fwyaf yn nhw gyferbyn ni. Cwpl o tipyn o'n tan ni hefyd, felly mae yna digon yma. Wedi mentro allan ar noson oer, Kelly Adams yn lledu'r chwarae. Anna Power, eilyddion Caerdydd, sy'n cyfuno fan hyn. Maen nhw'n disgwyl yn y canol eto am beniad. Richardson yn cyrraedd na gynta, just dros y bar. Peniad ryd eto, dyl ddim digon da. Mae rhaid i merched amddiffynol y Barri. Tymod, Harris o Jenkins, sicrhau bod nhw'n hyd yn oed yn just yn neidio, a fel bod Tia Richardson yn teimlo bod rhywun yna. Hyd yn oed os nag ych chi'n meddwl bod chi'n mynd i ennill y bêl. Mae rhaid cystadlu am y bêl, oedd hynny llawer rhy hawdd. Broadhurst ymlaen eto at Richardson. Richardson eisiau creu argraff. Ers ymlaen i'r cae. Ie, wel mae'n brofiadol, na gwi, tymod, ac felly mae'n gwybod y gêm. Ac ers ymuno, ddim wedi dechrau, cwpl ymddangosiadau fel eilydd, felly mae eisiau creu argraff yn amlwg. Ni'n gweld y gwaniaeth am hynny o ran y garfan hefyd, fan hyn, yr un peth o'r bob lefel, y clybiau mawr gyda'r opsiynau oddi ar y fainc. Broadhurst. Lot o amser gan Gaerdydd ar hyn o bryd. Amser i droi ac i greu. Wel, mae wedi glanio'n garedig i Richardson, ond mae'n cam sefyll. Ie, chwarae teg i Barri fan hyn, am ddiffynol, llinell dda fan'na, darllen y chwarae ac yn gwybod yn iawn bod Richardson just yn camu o'r linell am ddiffynol fan'na, felly da iawn nhw, ond o leia mae cyfathrebu'n digwydd fan'na. Pump-1 yn sgôr cyfarwydd dyddi yma. Wedi cael y sawl gwaith y merched Cymru yn ddiweddar. Nos Wener yn un.
yn erbyn yr Almaen fan hyn yn erbyn Denmark. Mae'n 5-1 fan hyn eto. Ie, mae Merched Cymru yn mynd trwy cyfnod anodd am hyn y bryd, mae chwarae'n erbyn y tîmau safonol a'n her bach fwy anoddach fi'n credu nag yn nhw'n disgwyl. Lle mae'n allu ddod nos fawr, ddechrau bwyntiau ar S4C, Calan Geia. Gobeithio fi'n cysylltiad. Na. Rhyw horror show arall. Na. Mae yn ddiddorol achos, na le chi eisiau bod yn y brif adran ar y llwyfan mawr gyda'r gledydd mawr. A ni'n gweld hyn, tîm y dynion. Maen nhw wedi cael yr un profiad tebyg. Ond be maen nhw ddim yn cael, wrth ni oedi fan hyn, achos maen nhw'n rediad cryf gan Green eto. Mae wedi gwneud hyn drwy'r gêm Daniel Green. Broadhurst nawr, mae'n mynd i fentro o bellter. Brennan yn gwylio honna yn dod lawr syth ati. Just am Cyngor, beth sy'n taro chi yw, mae Cyngor Cenedloedd yn wych, ond nhw ddim eisiau gemau cyfeillgar sydd ddim yn bwysig, ond weithiau mae gemau cyfeillgar yn handi i drio pethau gwahanol. Na'r un peth chi'n sylwi o ran y gemau yma. Tia Richardson na'r rhediad, ond y Barri ar draws, y Barri'n gwneud digon. Weithiau, bydd Cymru chwarae Gibraltar, dynion. Teimlo'n personol, nath e helpu nhw cyn chwarae Croatia. Dwi'n yn gwybod, felly bod hynny'n mynd i'r goll. Ie, y broblem sydd gyda ni yw, dyn ni ddim yn gyfarwydd gyda chwarae gemau, 2 gêm mewn 10 diwrnod ar lefel yna, a mae hynny wedi peri lot o broblemau i ni. A fi'n credu yn feddyliol mae'r merched ar hyn y bryd falle yn isel yn hyder, a wedyn i chi gorfod o fewn 4 diwrnod gwynebu'r un fath o chwaraewyr unwaith eto a colli eto, a wedyn i ni yn mynd trwy cyfnod anodd, i ni wedi dangos sy'n gymaint o lwyddiant a ddatblygiad nag i ni dros y 10 mlynedd diwethaf, ond i fi, dwi wir yn teimlo bod ni wedi cyrraedd lefel o'r plateau nawr, lle dyn ni ddim yn mynd i gweld Cymru'n gwella am falle 19 mis arall, mae rhaid i ni fi'n credu derbyn ble ydyn ni ar hyn y bryd, ond am mis Mawrth nawr pan newn ni dechrau ymgyrch newydd am euros newydd, gewn ni weld faint i ni wedi gwella. Na'r peth, os fydd y boen yma yn help yr adeg ynni, bydd neb yn cwyno yn amlwg. Mae'n un anodd, yn profiadau diddorol. Yn merched Cegrydd arall Barri, ni'n gweld eilyddio Caitlin Davies ddoth mlaen gyda llaw. Mae hi'n un o chreuwyr fi hefyd. Cyn coleg y cymoedd, a mae'n chwarae i tîm prifysgol. Da iawn. Sa'n siŵr os bydd hi'n rhy hoff o'r stadiwm yma, ddi gyda'r fenni tymor diwethaf, pan gollon nhw mewn 9 gol i ddim. Ond mae'n cael profiad arall i chwarae yma. Ie, a mae'n brofiadol, mae'n weithgar, mae rai dweud cefnwr dde fel yr arfer yw hi. A mae'n chwarae gyda bob rhan o egni, felly mae'n ferch dda, chwarae. Os yna gyfle fan hyn i'r Barri greu rhywbeth. 19 munud i fynd, 5-1. Mae ar ben, byddwch chi'n tybio. Gol gysur yn help, popeth yn help. Yn amlwg, dim yr adeg yna coli drwy'r canol. Gath y bumed. Eliza Colli. Mae'n ei fod yn noson anodd, maen nhw'n dal i fynd. Beth sy'n odd, noson anodd o ran y sgôr, ond cyfnod hir yn y hanner cyntaf yna. Y Barri'n neud yn dda iawn yn erbyn Caerdydd, di ymateb, jyst dechrau'r ail hanner, maen nhw wedi bod yn siomedig. Ie, a mae rhaid i ni gofio, o fewn y gyngreiriau yma, mae siw gymaint o fwlch nag ys rhwng y tîmau yma. Ni newydd sôn yn gynharach bod tîm Caerdydd, a cytundebau, maen nhw'n cael, ei dalu i ware, a dyw y Barri ddim, felly, mae hynny yn un, mae jyst yn dangos y bwlch, ac, sa'n syni bod y sgôr fel mae, ond mae Barri wedi cael cyfnodau da, a mae rhaid i nhw jyst adeiladu ar y chwarae da ni wedi gweld heddi. Adams yr eilydd ar bas gormod arni, nôl mae'n mynd, felly ni wedi cael penwythnos lle mae Abertawe di ennill, Wrexham di ennill, a nawr Caerdydd yn ennill eto. Do, ni wedi cael penwythnos dda i tîmau Cymru. O, y merched heddi yr un teimlo. O, sori, a Daniel. O, fan hyn, wrth gwrs. O, fan hyn, ddoi, gêm ddarbi. Glannau, dwi'n trio cyfeithi fan hyn, 7-side derby bod nhw'n gael ydi. Glannau Hafren. Bryste. Glannau Hafren, dyna ni. Ond Caerdydd yn mynd â hi
Braf gweld Rwbyn Colwyl yn taro'r ail gol yn hwyr. Gol hyfryd hefyd gan Colwyl. Caerdydd. Hon yn gêm ddarbu fe, dyma ni. O, mae yn, dim am ni. Gêm ddarbu arall ar Caerdydd sy'n mwynhau. Molly Ciho eto. Hyfryd o bas, sgiliau gwych lawr yr asgell hefyd. Gan yr eilydd. Dros ben pawb yr athi. Mae'n dangos pa mor dda yw unig yw Cio, mae'n yn dechnegol mae'n dda iawn. Cio yn dechrau'r cyfan, yn y croeso'n dod mewn gan y cefnod de. Pawa? No. Fi'n credu mai, fi'n credu ti'n gywir. Ni aros i fel rwy'n yn troi rownd, dangos yr rhif ar y crif. Ond y gymaint o eilyddio di bod. Lisa... Fion Price. Na, Lisa Owen. Fion Price oedd yn y safle yna. Lisa Owen sy'n dod blaen. Ymddiheiriadau Lisa Owen. Mae drwodd, dim cam sefyll, chwaraewch ymlaen. Barri yn ôl na. Broadhurst, eto. Carter awr i fynd. 5-1. Ail hanner anodd. A dyma Power at Broadhurst am beniad at Brennan. Swydiad da gan Caerdydd. Gymaint o amser gan Broadhurst, ond mynd amdani dar peniad syth at y gol geidwad. Ie, da iawn. Hannah Power fan'na yn neud yn ragorol. Just pigo mas. Waw, chwarae teg a Broadhurst. Da'n neud yn dda iawn fan'na. Oedd y bas na'n berffeth. Ie, oedd. Ac oedd y peniad yn ddewr. Tymod, o bosib gallwn ni ddadle bod ydi fwy o amser i dod ar bel i lawr, ond chwarae teg iddi am mentro peniad. Gêm fyw. Arall i chi. O brif adran Genero. Bydd yna uchelbwyntiau o un gêm bob wythnos hefyd, a rhagan uchelbwyntiau Sgorio. Gorewch gyda Cymru JD dynion hefyd, am felly sgôr fan yna dros y penwythnos. Ceicon yn chwalu Carnarfon hefyd. Sôn am y Barri, dynion y Barri, mynd i fai Colwyn, cipio buddigoliaeth. O gol i ddim. Seintiau newydd yn fyw neithwr yn ennill yn ebyn y bala o ddwy gol i ddim. Aberystwyth yn ennill ym Mhen y Bont. No, sioc mawr. Dros y penwythnos, digon yn digwydd. Cyfan i weld ar un llwyfannau cymdeithasol ni. Gymaint o gemau, gymaint o goliau. I'w gwylio am Sgorio. Chamberlain, Power eto. Ond yma Lisa Owen. Dangos y sgiliau na'n un gynharach. Dyma'r eilyddion yma yn cyfuno, yn mwynhau. Lisa Owen eto. Mae'n beryglis lawr yr asgell. Tia Richardson. Eilyddion i gyd yn tacl bwysig yn yr symudiad na i ben. Ie, tacl glân hefyd. Oedd hwnna ddim cweit mor lon. Chydig o ddadle hefyd. Ar ôl ni, mae yna Gerdyn Melin yn ymddangos. Dwi'n credu. O, mae yna rhywbeth yn ymlaen. Ochr draw. Ie. Chydig o drwg deimlad, ti'n credu? Ie, y dorf yn ymateb i'r Gerdyn Melin i Jenkins, na, dim Jenkins, sorry, i Bennett, a capten fyna. Sgoriwr, y gol na. A gwaith amddiffynol i wneud. Gan y Barri. Cyfle arall i Caerdydd. Croeso da hefyd. Unwaith eto, Bowen oedd mewn na. Amddiffynwyr yn ymuno yn yr hwyl. Broadhurst. Swydiad da gan Caerdydd. Green. O, dim ffordd drwodd y tro na. Tacl bwysig. O, mae Green yn ôl. Broadhurst hefyd. Barri yn camu fewn. Broadhurst yn camu fewn. A pawb wrthi ar hyn o bryd. Davies i'r Barri. A Bowen yn dod ar cyfan i ben. Ie, mae'r tackles hwnna'n hedfan fewn chwarae teg. Mae'r anger dal yna i drio ennill y bel i y Barri. Ie, dim byd yn bod ar yr ymdrech fan yna. Just y dechrau. Dechrau'r ddau. Hanner cyntaf ar ail hanner. Mae 4 o'r 5 gol di dod yn y cyfnod. Wel, y 5 fwy na lai. Ie, reit ar ddechrau'r hanner. Ond fel y ffordd o'r dal, na beth chi'n dweud,
peidiwch ag ildio yn y 50 munud gyntaf neu 5 munud gyntaf, 5 munud cyn hanner amser, a 5 munud ar ôl yr ail hanner. Felly, mae rhaid jyst dysgu gwersi, ond mae rhaid i ni gofio bod y chwaraewyr yma ar lefel wahanol, fel unigolion i chwaraewyr y Caerdydd, a fe newn nhw ddysgu, ond mae'n mynd i cymryd amser. Caerdydd eto, sneb yn dal nôl nag ys e. Walsh, captain Caerdydd, sgoriodd yr ail, dwi'n credu bod Trifet sy'n teimlo yna. Amy Deacon, mae hi i fod yn deg, gath i glatch fan'na. Mae rhaid i dyfarnwr i stopio fe. Dwi ddim yn sylweddoli taw falle pen yw e. Mae dal lawr. Lle bod y gwynt allan o'i ysgyfaint hefyd, oedd hi'n dipyn y glec. A tymo be, mae hi di plesio fi, mae rhaid dweud fel ferch ifanc iawn, dal yn ysgol, tymod, blwyddyn 11, Amy Deacon, mae'n dalent, mae rhaid dweud, a mae'n ddewr iawn, mae'n sicr yn heiddi ei le yn y tîm yma i ddechrau'r gêm, a'r ffaith bod hi dal ar y cae, mae hynny yn dweud bod hi'n chwaraewr bwysig iawn i y Barri, mor ifanc yw hi. 16 oed, mae rhaid pwysleisio hynny eto, 2 yn dechrau i'r Barri, Sienna Stone a Amy Deacon, 16 mlwydd oed. A mae'r ddwy wedi syrenu do? Do. Ddwy wedi syrenu. Mae'n eilyddio. Ar fi'n digwydd, Lucy Coles, gyda fe, mae'n arall sy'n 16 ar fi'n dod y cae. Lucy Coles sy'n dod y cae nesa. Mae'n bod yn chwarae tipyn i'r tîm dan 4 ar 15 o ran y Barri. Sgoriodd i 4 gol mewn un gêm ffys diwetha. Mae Deacon di teimlo'r dacl yna. A mae di gweithio mor galed, ar y degau mae di bod yn chaso ar redeg ar ben ei hunan heb unrhyw gymorth, ond dwi heb stopio wneud hynny, mae'r angen gyda hi i wastad i weithio'n galed, felly mae hi di cael gêm dda iawn. Coles ar y cae, i'r Barri felly, Green unwaith eto. Wel am unwaith. Mae'r bas yn siomedig yn ymddiheirio i Broadhurst hefyd. Yn y 10 munud ola erbyn hyn. Gyngrair yn datblygu. Pan oedd llawer wedi proffwydo. Oedd y clybiau tu ar brig, mlaen gan coli. Bas yn gwahodd yr ymdrech, methu cyrraedd na, allan mae'n mynd. Amddiffyn da fanna gan Caitlin Davies, chwarae teg iddi, just yn gwybod yn iawn ble oedd y linell, a just yn sicrhau bod y bêl ddim yn falle ildio corner, felly gwaith amddiffynol dda gan ddi fanna. Mae ydych chi sefyllfa, 8 tîm sy'n y gyngor, os chi ddim yn dilyn y gyngor yma yn gyson. Yr un patrwm yma, uwch gyngor Cymru JD gyda'r dynion, pawb yn chwarae gilydd ddwywaith. Wedyn mae yna doriad, 4 ucha a'r 4 gwaelod yn parhau. Caerdydd sy'n parhau ymosod fan hyn. Oedd yna opsiynau yno, a mae dal yno Cio yn glyfar, trec bach heibio un, ond digon yn ôl, yn ildio gic gornel. Felly 2 ran i'r tymor fel gêm y dynion mwy na lai, y 4 ucha, 4 gwaelod. Mae'n system sy'n boblogaidd mewn sawl gwlad o fel sy'n gweithio. 8 clwb yn ei synwyr ar y lefel yma, ti'n teimlo? O ran lefel, mae angen trio cael y clybiau ar yr un lefel ag sy'n bosib, felly fydde mwy o bosib ddim yn gweithio. Felly, mae'r clybiau yma yn dal i fyny nawr, ond mae'n digon o le i fynd. Caerdydd eto yn edrych am chweched gol. Green, sol gwaith ni di enwi Green, y bas yn hyfryd, y peniad yn gywir, a mae Caerdydd di cael y chweched. Dathlu nawr a Tia Richardson sydd wedi sgorio, yn sgorio i gol gyntaf i'w chlwb newydd hefyd, yn ymuno yn yr haf, a hi oedd yno, Green yn creu, Richardson yn penio. Yr un broblem na gwe, croesiad dwfn dda i fod yn onest, ond chwaraewyr Barri i gyd yn cam i fyny yn amddiffynol, a dim syniad o pwy sydd tu ôl iddyn nhw, felly mi oedd mwy neu lai 2 neu 3 chwaraewyr Barri yn aros i rwydo'r bêl fanna, felly bach yn naif ar ran amddiffynwyr Barri fanna, ond yn sicr Tia Richardson yn cymryd mantais. Ac ar y canmol am gyfnodau yn y gêm yma, mae'n sôn am yr ildio goliau, nhw sy'n record weitha
yn amddiffynol yn y gyngrair. Ni'n cael y golwg ar hyn sy'n mynd lan ar y cae fan hyn, achos Dwan o'r ddim yn mynd i gosbi Bennett o'r Barri. Ond wedi cael cerdyn melyn, nath i mewn yn gadarn fan yna, byddai'n hawdd i gallu cael melyn arall. Trwystredigaeth yn amlwg y Bennett yn erbyn Kehoe. Kehoe i ffwrdd eto, dawnsio lawr yr asgell, Molly Kehoe yn herio amddiffyn y Barri. Mae'n fynd o ben i hun, Molly Kehoe am rediad. Y cymorth yn cyrraedd, ath i jyst brach rhy bell yn y diwedd, yna chi gip bolwg o'r hyn mae Kehoe yn gallu cyfrannu. Wel, ti'n be, mae un o'r ser, un o'r chwaraewyr goren dechnegol yn sicr. Bant o hi eto, Kehoe, nawr mae'r dwy yn cyrraedd yn y canol. Mae'n mynd i fynd i hun, Kehoe. Lle fod i chi'r chwaraewyr i, ddim yn rhy hapus ar penderfyniad ond y pen draw, so gymryd opsiynau. Be mae'n neud yn dda yw just symud y bel yn gyflym da. Ti'n modd, os nag yw'r bas ymlaen, mae'n cario'r bel. Os oes pas, mae'n pasio fe. Mae'n swnio'n syml, nag? Ie, ond fel yr arfer, beth sy'n digwydd yw, mae'r chwaraewyr yn trio pasio trwy chwaraewr arall, fel os fi'n gweld ti fan yna, a fi'n trio dal wneud y bas. Dyw e ddim yn bosib, ond mae hi yn deall y gêm. Cyntaf fi weld Kehoe, mae'n rhoi cyfaddau, ond yn ymwybodol ohoni, yn benna o'r ffaith bod wedi cyrraedd yma o'r Caerdydd, tacl gadarn, a pawb yn brifo, dwi'n credu, capten Caerdydd sy'n lawr, Siobhan Walsh. Ie, a teip trefed, mae'r ddwy ohonyn nhw wedi neidio mewn i'r dacl. Go bryglis, bod yn onest dal. A glanio'n eitha wael, felly... rwystredigaeth yn sicr nawr i tîm y Merched y Barri. Mae angen i nhw just bwyllo, fel bod nhw ddim yn anafu nhw eu hunain. Mae gêm fawr gan Teip Trifet wythnos yma i Carth, coleg y cymoedd. Prifysgol, di'r Cymru. Prifysgol, mae drwg dy fi, dwi'n drysu. Na, fi'n gwneud gormod na gwi, fi'n gwneud gormod. Fi sôn am y hetiau gadw'n gynnes, gyfyn y hetiau gwahanol gan Carth, Prifysgol de Cymru. Beth yw'r gêm? Hartbury i ffwrdd. Oedd i cartref, ie. Gêm fawr. Gwych, diddorol. Mae'n edrych yn hollach. Dwi'n edrych o'n wedi cael gormod o ddolir. Mae sgôr yn brifo. Ydych chi'n tybio. Mae Caerdydd trial mynd eto fan hyn. 2 gol 1 ar yr egwyl. Cofiwch, y cyfan newid ar ddechrau'r ail hanner. Ac eto, mae'r un bas hir na. Bron achosi mwy o broblemau. Dim yn y pen draw, Brennan allan, ond yn syml nawr. Mae blinder hefyd yn cydio. Ie, yn sicr, mae wedi bod yn nos yn hir nag yw i y Barri, ond fe newn nhw dysgu, fe newn gallu nhw edrych nôl ar y fideo yma a gwylio pethau dda a pethau falle sydd angen gwella. Nid yn unig yn weddill, y pwyntiau yn gwbl ddiogel ar rhediad Caerdydd heb golli yn parhau. Rediad sy'n mynd ôl i fis Mawrth blwyddyn diwetha. Symudiad da fan hyn, Tia Richardson yn lledu'r chwarae. Owen, yr eilydd, wedi gael sawl tric gan Owen, oedd hi bach rhy bell fan yna. Liza Colley ar draws hefyd. Mae'r eilyddion wedi creu argraff ar y teg i Gaerdydd. Maen nhw'n dal i fynd. Mae Liza Colley a Lucy Atwood fan'na. Mae Liza yn... o bosib. Wedi dweud... Cerdyn Coch. Nawr de. Yn syth. Waw. Lucy Atwood yn cael Cerdyn Coch. Bant a hi. Mae'n siŵr beth ddigwyddodd fan yna, i fod yn holl onest, ond dyfarnod, dim amheuaeth o gwbl. Wel, dwy llaw a gwthiad oedd ond fi ddim yn siŵr os ydy hynny arwydd o Gardyn Goch, neu yn heiddiannol o Gardyn Goch. Gen i fel mwy yn y man o bosib, ond... A dwi ddim fel yn ei phersonoliaeth hi, mae'n rhaid dweud. Felly, dyna'r digwyddiad, mae'n ymateb i'r gwthiad. Mae Liza Colley yn dweud rhywbeth nawr, mae hi'n bod yn anifyr, bys ni'n tybio. Fi wedi cael un gwthiad yn y cefn. Ie, ond dyna ni, a mae Lucy wedi ymateb. Wel, fi wedi syni, mae'n rhaid gweud. Pwy o wyr be gath i ddweud, felly gath i beth i ddweud wrth y dyfarnwr. Ni ddim yn gwybod, ni ddim lawr yna. Ond, lle chi ddadle, mae Cerdyn Melyn yr un felly, dyle di digwydd. Ie, oherwydd nath Liza Colley clapio a, fel... Fe oedd na dacl gan Colley, nath i hedfan mewn iddi. Ond Atwood sydd wedi cael ei chosbi.
O de, rediad cryf unwaith eto gan Trifet. Ond dim byd yn mynd o blaid y Barri ar hyn o bryd. Os o'n anodd. Ond felly beth positif iawn yn y hanner cyntaf yna. Ond dyma Colli yn y cornel. Ysgygoliau tymor yma, Colli. Ni'n gweld y gwthiad, falle bod yna gic bach hefyd, achos dyw'r gwthiad ddim yn teimlo fel llawer i roi cerdyn coch. Mae yna gic hefyd yn be ni'n deall. Y dyfarnwr o'r lawr yna, lle mae fe wedi gweld rhywbeth yn amlwg. Kelly Adams i Caerdydd, oedd hi'n edrych am Tia Richardson. Mae'r Barri'n edrych am Trifet unwaith eto, mae'n dyn yn dda. Mae'n dyn yn dda drwy'r gêm, mae'n dal i fynd yn herio am ddiffyn Caerdydd. Trifet y ben i hun. Gwaith da. Ie, fi wedi bod yn edrych ar Tei Trifet am spel fel ar ffordd hunanol, a mae'n gloff i fod yn onest, so fi jyst yn gobeithio taw cramp yw e, a dim byd arall dal, ond mae wedi wneud trwy gymaint o gwaith da, chaso, herio, gwibio. Ie, mae'n gloff ar hyn o bryd. Kelly Adams yn mwynhau yng nghanol y cae ers ymlaen fel eilydd. Yr eilyddion i gyd fan hyn nawr, Power ymlaen at Richardson. Yn gormod o bwer ar y bel gan Power, oedd y joc na mynd i'n ddangos rhywbryd heno. Ond ni'n newydd sylwi 4 munud sy'n fynd, so angen cael y joc na mewn cymryd y gêm yn gorffen. Amser yw popeth. Mae ambell i enw o ran sylwebydd. Mae'n just yn... yn anreg. A ie, arwain at hynny. Weithiau chi'n trial peidio, chi'n meddwl, smart. Mae'n y man. Na, mae'r person anghywir yn dod off y cae i fi. Dim ond o ffordd hunanol. Na, Bennett sy'n gadael. Chi'n be, falle, fi'n gwybod, falle bod fi'n dyfaru. Angharad Beman sy'n dymlaen ta beth, ond mae Bennett wedi bod yn dadle tipyn. Mae hi ar Gerdyn Melyn. Just falle bod nhw'n dechrau meddwl ddim eisiau cael cerdyn coch arall. Felly Angharad Beman ymlaen. Yn 19 oed. I gyrraedd y Barri, y glwb bod yn chwarae ar gyrion Llundain. Ardal Watford ffordd yna. Mae fan hyn nawr yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Ni yn yr eiliadau ola o'r gêm yma. Mae'n noson dda i'r pencampwyr. Power at Owen. Owen di creu gymaint ers ymlaen fel eilydd. Tia Richardson oedd yn disgwyl am y croesiad. Dal yno hefyd Richardson. Owen yn mynd i gael cyfle arall. Digon o sgiliau ganddi, gollodd i ffordd braidd fan yna. Mae dal na. Barri eisiau clywed y chwiban ola na byddwch chi'n tybio. Kelly Adams. Wel, maen nhw wedi cyhoeddi chwaraewr y gêm gan y noddwyr. Wrth i ni weld Richardson ar cyffyddiad cam sefyll. Daniel Green yw'r penderfyniad gan y noddwyr. Fi wedi enwydd i tipyn i fod yn deg. Ie, i fod yn deg, fi'n credu mae siwgr y bol wedi Sgorio. Galle fe fynd unrhyw un, ond yn sicr mae wedi sefyll mas ac wneud hynny, rhoi hwb iddi fel unigolyn ar gyfer y gemau nesaf, ond fi'n credu bod y Barri nawr 4 funud i fynd, a mae Barri fi'n siŵr eisiau clywed chwiban y dyfarnwr. Dwi'n mynd daith bell adre iddyn nhw, neu wedyn ni. Na, fi'n mynd adre hynny i gwylio'r Formula 1. O! Joio Formula 1. Unrhyw chwaraeon, chwarae teg. Joio. Ble ma nhw? Mexico. O, neis. Joio Mexico. Wel, noson siomedig i'r Barri, ond mae'r pencampwyr ddigon hapus. Wrth i ni weld. Un o symudiadau ola'r gêm fan hyn, Molly Kehoe, di dal yn sylw ni ystod ymlaen fel eilydd, dyma hi eto, Kehoe. Yw i'n mynd i fynd amdani. Wrth gwrs bod i'n mynd amdani. Gol geidfa ddim yn hyderus, mae'n y cam sefyll yn erbyn Tia Richardson. Oedd hi'n cwyno ar y dyfarnwr, oedd hi bron yn 6. Mae Richardson, chi'n be, mae'r eilyddion yma. Kehoe, Richardson, Power, Owen, maen nhw wedi cyfrannu i Gaerdydd. Ie, arbediad da gan y gol geidfa unwaith eto, ond yr un stori del, mae rhaid i'r amddiffynwyr i sicrhau bod nhw'n diogelu
y bel ar ôl yr ergyd yna. Pencampwyr Caerdydd y dwbl tymor diwetha heb golli gêm tymor diwetha a Richardson ceisio cael un arall. Cio unwaith eto, Richardson ymlaen, cam sefyll eto o ran Caerdydd. Mae ar ben nawr hanner dwsin hyfryd i dîm y brifddinas yn erbyn i cyndogion o'r Barri. 6-1 y sgôr terfynol. Maen nhw driffwynt yn glir ar y brig. Dyn nhw ddim wedi colli tymor yma, heb golli tymor diwetha, heb golli ers mis Mawrth flwyddyn diwetha. Rhediad o 8 gêm ar 20 erbyn hyn. A fydd hynny yn parhau. Yr gêm nesaf yw Abertawe ar noson tân gwyllt. Gwych i Gaerdydd heno, Cath. Ffefrynnau am y bencampwriaeth eto, neu fain o her maen nhw'n mynd i gael gan Abertawe Wrexham? O ie, fi'n credu bydd Wrexham a Abertawe dal yna, tymod, tua diwedd, felly, ie. Tymod, camen y cyfeiriad cywir, ond mae digon o amser i fynd. O dyna ni, diolch am dy gwmni heno. Cath Morgan yn cadw cwmni ni heno fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Goliau cynnar yn yr hanner cyntaf, goliau cynnar ar ddechrau'r ail hanner. Oedd y gwahaniaeth mwyaf fan hyn. Cwpl o fflachiadau gan y Barri, yn ymateb yn wych yn y hanner cyntaf na, 2-1 ar yr egwyl, ond mae'n boenus yn y pen draw. Sgôr terfynol fan hyn, 6 gôl i 1. Diolch yn fawr iawn am y cwmni.